Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, yiem tin-dorngh mangc njiec, lungh ndiev buangh nzaeng zuiz. Ninh hnyouv mun haic mbuo zoux zuiz, weic mbuo maaih muangx waac. Ziouv daaih nyei hnoi gengh taux faaux, baamh mienh ziouc leiz gorx Ziouv Tin-Hungh. Zoux kungx morngx nyei sic maiv benx, taux wuov hnoi ziouc maiv hiuv meih. Baamh mienh aengx ganh hnyouv, hnamv zoux jienv zuiz-mingh, Ziouv zuqc nzauh jienv jauv. Taux lungh hnangv kaux ndau yaac aav, Ziouv maaih lamh kaux dorngx. Tov mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx wuonx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Tov mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx wuonx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Zuqc zuiz yiem mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh daaih yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Se longx gengh longx hnyouv aengx weic zuqc mv duqv buangh daaih camv hnoi. Liuz naaiv nzuonx daaih buangh daaih haaix jangx buatc haaix jangx siang nzengc nor, buatc fin-saeng yaac siang, laaih siang, laaih butv ziangh hoc, butv ziangh hoc meih gorngv deix waac oc. Buatc aengx gauh nzueic faaux, faaux fai laeh, lunx faaux fai? Gauh siang deix, gauh lunx deix. Gauh siang deix, lunx deix. Jauv yie oc, fin-naang jauv yie oc, fin-saeng aac. Jauv yie bun meih mbuo i dauh, jauv yie bun yietc zungv mienh muoz doic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, kaeqv ceng yie mbuo aengx lunx faaux nzueic faaux. Jauv yie oc, jauv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv haih aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo nyei hoc-dauh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz aeqv, yiem naaiv deix caamx mbuo juangc jienv hoqc hiuv yiem siec diuh hmuangv doic wuonv nyei ndiouh liuz aeqv, ih zanc mbuo taux da'cietv diuh ndiouh aqv oc. Da'cietv diuh ndiouh, guangc zuiz. Mienh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ih hnoi se 7 hlaax 12, 2025 oc. Yiem Taiv deic se benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc oc. Ih hitv oc, nduoh norm jiex deix dien oc. Yiem Meiv Guoqv nor leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc. Hnangv naaiv nor siec norm lungh muonz zanc dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mienh muoz bieqc daaih dongh go oc fih hnangv nyei oc, chia sẻ zaatv fungx bun mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv-louc liuz aeqv, lengc jeiv nyei yiem mbuo nyei dorngx dauh fai dongh mbuo duqv bieqc daaih mangc naaiv norm ziangh hoc mbuo jiu tong deix fienx bieqc daaih oc, jiu tong deix fienx mborqv deix nzaangc, jiu tong deix mbuo yiem mbuo nyei dorngx dauh, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei guoqv, diuh mbiungc fai, fai zoux hnyouv gong-bou fai, hnangv naaiv nor jiu tong deix fienx daaih bun mbuo duqv juangc jienv hiuv oc ga'kaeqv. Mangc gaax ndau wuov norm baav dorngx wuom yiemx fai, yiem naaiv Taiv deic norm baav dorngx zuqc wuom yiemx, mungv naanh zaqc laaix, mungv naanh wuom yiemx oc. Meiv Guoqv yaac wuom yiemx, se ba'bienh nyei, duih mbiungc nyei jauv la'haaix. Liuz nor mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ. Yie zanc-zanc gorngv yaac haaix zanc-zanc oix gorngv nyei lorqc, gorngv weic zuqc mv norm dienx taaih naaiv dongh ih hnoi nyei gong-bou, zungv fin-saeng njaaux naaiv, mbuo za'gengh haiz maiv nangc lorz duqv muangx haaix norm dorngx. Za'gengh maaih, yie hiuv duqv gorngv za'gengh maaih naaiv dienx taaih nduqc norm dorngx hnangv, yaac maaih nduqc dauh fin-saeng hnangv, dongh haih porv mengh taux naaiv deix jauv-louc orqc. Hnangv gorngv Ging-Sou nor maaih camv dauh fin-saeng ninh mbuo haih porv mengh nyei, mv baac gorngv taux naaiv deix, gorngv taux hmuangv doic nyei gorn-ndoqv yaac zuqc longc nduov cong-mengh fai longc taux nduov mbuo nyei, hnangv gorngv mbuo nyei nqorngv-famv lo haaix, mbuo nyei sin, mbuo nyei mba'nziu lo haaix ziex nyungc naaic, dauh baamv fih hnangv. Mbuo hnangv haaix nor haih dorh daaih longc ceix mbuo nyei hmuangv doic, hnangv haaix nor faix fim taux mbuo ganh, hnangv haaix nor aengx faix fim taux dieh dauh lo haaix jauv. Mv deix naaiv za'gengh longx haic orqc, mbuo tengx jienv chia sẻ bun mbuo nyei hmuangv doic tengx jienv muangx, tengx jienv hoqc, tengx jienv hiuv. Liuz nor ceix mbuo ganh hmuangv doic wuonv longx lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh se ndau wuov za'gengh buatc longc jienv nyei, za'gengh buatc longc jienv. Haaix zanc gorngv haiz mv haih gorngv njoux, haiz mbuo za'gengh buatc norm dorngx za'gengh longc jienv nor, tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, chia sẻ bun taux lengc jeiv nyei mbuo nyei haaix nziaauc doic, mbuo nyei hmuangv doic, fu'jueiv, sieqv fai sieqv daaih faaux bun ndau wuov ong gox mbuo yietc zungv fai muangx nyei lorqc. Oix zuqc i hmuangv nyei jauv naaic oix zuqc hoqc hiuv taux daic orqc. Oix zuqc hoqc hiuv taux bun nqoi yietc dauh nzuonx seix mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem ndaangc fai, fai i dauh zungv nzuonx caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nor ziouc hoqc hiuv nyei jauv dingh njiec aqv. Mv baac dongh haaix zanc mbuo ziouc se maaih i hmuangv nyei orqc, maaih auv maaih nqox, mbuo zuqc zanc-zanc hoqc nyei. Zanc-zanc hoqc jienv mv baac gorngv kaeqv, hnoi-hnoi zungv haih nzaeng jaaix orqc. Mv nzaeng jaaix mv duqv bu'junh haah, ndau longx aqv lorqc. Maaih deix weic zuqc ndau wuov laah, ndau wuov yietc norm ziangh hoc yietc norm nyei nqorngv-famv hnangv yietc bung ndau naaic nzunc baav naaic mv nangc fih hnangv. Hnamv dorngc haic. Mv deix dieh hnoi ndau wuov laah, dongh jiex daaih naaiv ih hnoi 12 orqc, wuov saeng-10 wuov nyei sieqv dorn ndiev, yie ndiev siang-lorh faaux daaih naaiv zingh maaiz daaih caux jienv naaiv lorqc. Benx nyei dorn naaic benx jienv COVID ih zanc naaiv. Ih zanc naaiv caux ninh benx jienv COVID weic zuqc yie mbuo i dorn diex mingh ndau wuov Janx-Zei deic-bung zoux jienv gong nzuonx ndopv jauv ninh zipv daaih mv bei lorqc. Yie heuc ninh lungh nzauh daaih ninh nzauh jienv daaih, COVID naaic nzauh jienv nzuonx biauv daaih. Ih zanc naaiv se ninh ganh zuotv jienv haaix ninh nyei coux, guon jienv haaix norm gorqv, ninh maa ninh tiav zoux lai-hnaangx fungx bun hnangv norqc dorn, hnangv norqc maa uix norqc dorn nor. Hnangv jangx ga'kaeqv gorngv, ga'kaeqv jangx gorngv nor, yiem hmuangv doic nyei jauv naaic gengh oix zuqc zanc-zanc hoqc, hnoi-hnoi hoqc hiuv. Liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caam dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix hoc dauh orqc, hmuangv doic wuov wangc siangx nyei ndiouh naaiv maaih siec diuh ndiouh. Yiem jiez gorn mbuo duqv hoqc Da'yietv diuh oix gorngv taux mbuo i hmuangv nor mbuo oix zuqc maaih sienx fim doix, juangc jienv sienx Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc, da'nyeic diuh ni hnamv taaih. Da'faam diuh oc, mbuo oix zuqc maaih jiu tong. Da'feix oc, gorngv taux gong-bou nyei jauv. Da'hmz, bun jaiv la'nyauv nyei sic. Da'luoqc oc, gorngv taux zinh nyanc nyei jauv liuz, nqa'haav laai diuh oc se da'cietv diuh gorngv taux guangc zuiz oc. Naaiv deix siec diuh ndiouh se fin-saeng dorh naaiv ndiouh nyei jauv daaih bun mbuo duqv hungh hec nyei jangx, hungh hec nyei hnamv oc, bun hungh hec nyei jangx hoqc hiuv gorngv, ei mbuo nyei hmuangv doic naaiv, mbuo oix zuqc maaih hnyungv hoqc hiuv yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo hnangv nor haih duqv jiu tong, liuz mbuo hnangv nor haih juangc jienv laanh tengx laanh, laanh ceix laanh yiem naaiv deix siec diuh ndiouh naaiv. Naaiv se benx longx haic nyei nyungc zeiv dongh bun mbuo hnamv taux gorngv taux Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor dorh daaih njaaux mbuo maengc. Hnangv naaiv nor mbuo zanc-zanc muangx, ih hnoi muangx, muangx liuz nqa'haav mbuo yaac oix zuqc haaix nor aengx da'nqaang daaih muangx, oix zuqc muangx camv nzunc nyei, oix zuqc zanc-zanc nyei muangx oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo cingx daaih haih duqv bieqc hnyouv, haih duqv Tin-Hungh nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc oc. Fin-saeng hnangv nor yiem naaiv norm qangx oc, fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Yie mv baac haiz gorx-kaeqv gorngv nyei waac-ceng gorngv buatc mbuo gauh siang aengx gauh lunx nor, yiem go haic nor maaih ndau wuov norm baav ndau wuov dorngh gaam nor zungv oix zuqc bun gorx-kaeqv nyei. Nyaanh mbaatv yaac mv maaih, mv baac ndau wuov nyei, mbuo yietv buangh doic naaiv haiz maaih orn-lorqc yiem mbuo jiu tong liuz, mbuo piatv yietc norm leiz-baaix naaic haiz zengv lauh nyei. Mv baac hnamv jienv gorngv laai aac, mv lauh bieqc naaiv siang-hlaax betv hlaax se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix koi jauv nor, haih duqv buangh gorx-kaeqv mbuo i hmuangv haih duqv maaih buonc daaih mangc jiu-baang yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Tov mienh muoz tengx jienv maaih buonc daux gaux weic kaeqv fuqv fin-saeng mbuo i hmuangv. Yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung maaih 50 norm saengv. Ih zanc maaih yietc norm saengv dongh wuov hlo jiex wuov norm saengv, buangh zuqc mv duqv zorng-mbenc liuz aeqv, liemh zeih duih mbiungc seix gau, duih mbiungc hniev daaih liuz aeqv, maaih janx ndortv maengc, maaih mienh biaux mv hingh ndortv maengc camv haic nyei. Ndau wuov nyei ih zanc corc zei lorz jienv, maaih camv nyei corc zei lorz mv gaengh buatc nor. Naaiv bun cing gorngv mv gunv haaix norm deic-bung, ndongc haaix wuonv, ndongc haaix benx, ndongc haaix butv zoih, mbuo mv haih tengx mbuo ganh taux daauh. Mbuo mv haih zorng-mbenc nyungc-nyungc taux daauh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo nyei Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc, mbuo nyei Tin-Hungh bieqc duqv nyungc-nyungc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, Tin-Hungh haih maaih za'eix tengx mbuo. Yie yaac mangc taux mbuo yiem ganh norm deic-bung haiz korv-lienh gau, maaih deix gengh buangh zuqc dongh mbuo baamh mienh mv haih zoux nyei, zoux bun mbuo ndortv maengc. Yietc zungv deix naaiv yie sienx gorngv fingx mbuo, fingx mbuo lungh ndiev mienh, norm-norm guoqv, norm-norm dorngx oix zuqc ndau wuov nyei mbungh jienv, oix zuqc gaanv jienv lorz Tin-Hungh ndaangc. Mbuo lorz buatc Tin-Hungh liuz, mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nor, haaix nyungc benx cuotv mbuo haaix zanc leih norm baamh gen, mv benx haaix nyungc, mbuo duqv mingh yiem gauh longx jiex nyei dorngx. Mv baac se gorngv mbuo mv mbungh ziangx, aav dangh taux ziangh hoc ndortv maengc nor, gengh nzauh haic, maiv lamh dorngx kaux aqv. Se norm duqv buangh haiz jangx gau mbuo, mv hiuv duqv gorngv haaix zanc za'gengh aengx duqv buangh hmien doic hmien. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng duqv aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz aengx mbenc jienv Ging-Sou nyei waac laengz jeiv aengx njaaux taux hmuangv doic nyei jauv. Hnangv naaic laengz zingh haic oc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv. Laengz zingh oc mienh muoz, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz ih zanc duqv bieqc daaih oc, yiem ziex norm dorngx nyei, yiem Janx-Zei Guoqv oc, yiem Taiv Guoqv oc, liuz yiem Canada oc yaac maaih nyei oc, yiem Meiv Guoqv, yiem Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx dongh mbuo ih zanc yiem naaiv norm ziangh hoc duqv bieqc daaih mangc fai nqa'haav mbuo aengx duqv bieqc daaih. O, maaih naaiv oc, liuz lakv dorh oc, laengz zingh oc, zanc-zanc duqv zinh jienv Iu-Mienh dienx taaih aengx maaih jienv naaiv oc, kaeqv fuqv dangh niaa, mv dauh mv baac bieqc daaih mangc oc. Hnangv nor buatc nyei naaic. Kaeqv fuqv dangh oc, aengx maaih Nyingv Li oc, Nyingv Li oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih naaiv zoih oc, Mbiengc Zanh Wangh yaac, fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Yienh Saeqv Li oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Ziou Jiem Gu oc, Ziou Jiem, Ciouv Caan oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Liuz Lakv Dorc yaac duqv fih nzangc daaih oc. Jiu Tong gorngv a'hneiv aengx duqv buatc buo dauh fin-saeng oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo nor, aengx caux jienv dorh Mangc Buv oc, dorh Mangc Buv yiem Canada oc, yaac fih hnangv nyei duqv daaih caux jienv Amanda oc, Amanda Paan yaac duqv jiu tong gorngv waac oc, bieqc daaih. Gorngv haaix nor nyungc-nyungc longx nyei fai yiem naaiv oc, mbuo yiem Taiv Zeic se duih mbiungc camv nyei oc, duih mbiungc camv nyei. Mv baac yiem Oroville naaic jorm haic nor fai gorqv-kaeqv oc, Oroville jorm haic. Gorngv jorm haic nor 103 degree nor, wuov Fahrenheit lorqc. Za'gengh se gorngv Celsius mv bung nor 100 nor mbueix mingh lorqc. 100 nor mbueix ziex oc. Ninh gorngv hnoi-hnoi zuqc bungx jienv ga'nziaauc naamh lorqc, hnoi-hnoi zuqc bungx jienv ga'nziaauc naamh. Ziex nyouh ndau wuov hnamv daaih se gorngv Tin-Hungh dorh jauv nor, lauh duqv buangh ninh gorngv, ninh gorngv lauh duqv buangh yiem wuov wuic nor, haih zuov jienv buangh yiem wuov wuic. Naaiv mbuox deix Amanda Muoc, Amanda Paan naaiv, ninh gorngv ninh tov biei diuh nzung fai saah? Ninh tov biei diuh nzung ninh heuc zorqv daaih dapv jienv ndau wuov SD card bun ninh, naaiv ninh oix bungx muangx yiem wuov cie fai yiem ninh biauv fai nor. Ninh tov biei diuh mv baac yie bun 40 diuh, ih zanc zoux duqv 40 diuh. Liuz naaiv yie dorh jienv mingh bun ndau wuov, naaiv maaih dienx taaih nyei nzung yaac maaih deix ndau wuov mienh muoz nyei nzung, ndau wuov gan ninh mbuo tov daaih dapv jienv benx zingh nyeic ndau wuov mbuo maaih 30 hnyangx nyei dienx taaih nyei wuic, yiem zorpc jienv naaic mbuo nyei hmuangv doic wuic yiem naaic Meiv Guoqv nor se bun deix zingh nyeic ninh mbuo. Haaix dauh m'nziex bun mv nzoih mv bei mv baac yie hnangv daaih mbenc daaih camv deix nyei ninh nor daaih mingh bun. Mv baac gorqv-kaeqv zuqc tov bun yie ndaangc oc, yie zuqc tov yietc norm oc, nongc deix nzung. Tov yietc norm, duqv yie lorqc laah. Dangh meih mingh duqv maengx zuqc Suvarnabhumi zorqv maah. Ok, maaih ziex diuh nzung kuv muangx hnangv oc, yiem naaiv dienx taaih fai yiem naaiv deix mienh lunx oc, ninh mbuo duqv zoux nzung daaih. Yaac fih hnangv nyei oc, laengz zingh oc, naaiv oc, Manv Seng dorh oc, yiem Lamh Baang oc, duqv bieqc daaih naaiv oc, Wanc Cing oc, a'mueiz mv baac duqv bieqc naaiv dorh Sai Su Ndaa oc, Saeng oc, Aa Paan ninh gorngv Happy Friday all pastor nor oc, zorqv yie oc bun taux วันเสาร์ hnoi oc, Friday leiz-baaix luoqc nyei hnoi oc, bun taux dauh dauh fin-saeng nor oc, hnangv nor aengx caux jienv naaiv dauh mienh muoz ninh duqv fiev nzaangc daaih gorngv, a'hneiv aengx duqv buangh buo dauh fin-saeng oc, tov Ziouv ceix fuqv oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dauh muoz oc, dongh yiem naaiv norm ziangh hoc oc, dongh yiem Taiv deic nyei se lungh ndorm zanc, mv baac yiem Meiv Guoqv se benx lungh muonz zanc, mv baac mbuo naaiv norm ziangh hoc se duqv bieqc daaih zoqc, mv baac nqa'haav ninh mbuo aengx maaih maanc bieqc daaih mangc se camv nyei nor se tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc, bun dauh dauh mienh muoz gorx-youz dauh muoz oc, dongh duqv bieqc daaih juangc jienv benx hnyouv qaqv bun doic oc, dongh duqv jiu tong fiev nzaangc daaih bun doic. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv yietc zungv dauh dauh oc. Hnangv nor ndaangc mbuo oix aengx borqv jienv juangc jienv oc, jiez gorn hoqc hiuv yiem ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac yiem nyungc-nyungc dongh mbuo hoqc hiuv nyei, oix tov oc fin-saeng duqv daux gaux weic deix oc, dongh mbuo duqv haiz nyei fienx. Da'yietv se tov daux gaux weic oc, gorqv-kaeqv naaiv leiz-baaix yietv naaiv oc, leiz-baaix yietv fai Monday oc, fai วันจันทร์ naaiv gorqv-kaeqv oix mingh wuov Meiv Guoqv nyei ninh mbuo nyei hungh jaa nyei dorngx weic tov sou oc, tov sou mingh Meiv Guoqv oc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic gorqv-kaeqv oc, mingh tov sou haih bun hungh jaa yaac nqoi nzuih oc, bun gorqv-kaeqv haih duqv mingh taux Meiv Guoqv haih buangh mienh muoz juangc jienv hoqc 30 hnyangx oc, dienx taaih buangv 30 hnyangx oc. Liuz aengx caux jienv daux gaux weic deix oc, dongh mbuo duqv haiz fienx yiem wuov Texas, jangx fin-saeng gorngv wuov oc, hnangv naaiv nor daux gaux weic dongh njaaux oc, dongh duih mbiungc maaih loz-guaatv maaih mienh oc nzuonx seix camv nyei, daux gaux weic dongh ninh mbuo domh mienh oc, diex maac wuov deix, dongh ninh fu'jueiv zuqc guangc maengc, ninh mbuo gengh nzauh haic. Yaac daux gaux weic oc, yiem Janx-Zei Deic-Bung ba'hnyangx, hnangv jangx fin-saeng gorngv mbuo zuqc zanc-zanc mbungh jienv oc, weic zuqc haaix zanc maaih wuom guaatv fai, haaix zanc maaih ndau mbaang fai, haaix zanc maaih domh nziaaux buonc daaih fai, mbuo mv hiuv, mv baac mbuo zanc-zanc mbenc nzoih oc, mbenc jienv. Mv baac da'yietv dongh mbuo zuqc mbenc se mbenc mbuo nyei sienx fim oc. Hnangv naaic mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Liuz mbuo maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, mbuo yiem naaiv norm baamh gen mbuo maaih maengc ziangh mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh fai mbuo oix zuqc leih naaiv norm baamh gen. Mv gunv weic haaix diuc nyei jauv zoux bun mbuo oix zuqc leih naaiv norm baamh gen fai nzuonx seix fai, mbuo duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor, yie ziangh se ziangh weic Yesu Giduc daic mingh corc duqv leih gauh longx jiex weic zuqc ninh duqv nzuonx mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc haic nyei dorngx. Hnangv naaiv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic naaiv norm ziangh hoc. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih. Dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh, meih za'gengh hiuv duqv yie mbuo gauh longx yie mbuo hiuv yie mbuo ganh. Meih yaac maaih qaqv maaih lingc gauh henv jiex nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, liemh jienv fin-mienh, liemh jienv mienv, weic zuqc nyungc-nyungc yie mbuo hiuv, yie mbuo buatc, yie mbuo haih mengh baeqc nyei se Ziouv Tin-Hungh ganh nyei buoz-dauh, meih ganh nyei cong-mengh, meih ganh nyei waac gorngv yiem meih nyei nzuih cuotv daaih, nyungc-nyungc ziouc benx nzoih hnangv wuov. Mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex. Jiex daaih norm leiz-baaix yie mbuo maaih gong, yie mbuo mv duqv buangh, mv baac mv norm leiz-baaix yie mbuo aengx duqv buangh doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun gorx-kaeqv ninh nyei gong camv nyei, mv baac haih zorqv duqv ziangh hoc cuotv daaih tengx jienv yie mbuo longc Tin-Hungh mbenc daaih nyei jaa-sic, bun yie mbuo haih taan haih douc Ziouv nyei waac cuotv gormx lungh ndiev, buangv lungh ndiev. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv Lai ninh nyei buonv-sin, maaih mun nyei, maaih jaaiv mun nyei baengc hoic jienv ninh, mv baac yaac maaih noic haih diev duqv, yaac aengx hietv njiec ziex nyungc gorn nyei gong daaih caux jienv yie mbuo dorh yie mbuo gorngv nyei jauv, dorh yie mbuo yiem naaiv dienx taaih juangc jienv taan nyei waac. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv njiec dauh dauh bieqc daaih muangx nyei mienh, ih zanc bieqc daaih muangx jienv nyei mienh, nqa'haav hingv aengx zipv muangx nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei waac butv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, butv yiem ninh mbuo nyei nqorngv-famv, butv yiem ninh mbuo nyei cong-mengh. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo jiez gorn tov juix gorx-kaeqv mbuo i hmuangv bieqc naaiv leiz-baaix yietv oix mingh buangh Taiv deic nyei Meiv Guoqv nyei guoqv zaangc hungh jaa, zoux sou buangh ninh mbuo naaic waac dau waac, taux haih tov bieqc deic-bung nyei sou daaih naaiv Meiv Guoqv mangc jiu-baang yaac maaih buonc houc taux dienx taaih nyei gong, dongh Ziouv Tin-Hungh duqv jiez gorn daaih buangv 30 hnyangx. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun gorx-kaeqv maaih caux kaeqv nyaam, maaih cong-mengh, janx naaic nyei waac bun ninh mbuo haih zipv duqv, ninh yaac haih dau duqv zuqc, dau duqv horpc. Bun hungh jaa naaic nyei waac yaac benx hungh heic nyei waac, mv zeiz la'nyauv nyei waac naaic. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jienv bun hungh jaa jien-fouv zoux nyei gong yaac zoux duqv mingh deic, yaac mv dungx maaih haaix nyungc daaih laanh zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem yie mbuo juangc jienv mbenc nyei gong oc. Bun ninh mbuo haih duqv zipv bieqc deic-bung nyei sou-gorn siepv nyei hungh heic nyei nyungc. Setv mueiz daaih, Ziouv aac Ziouv, yiem baamh gen gengh maaih camv nyungc dongh benx cuotv daaih yie mbuo baamh mienh kungx haih buatc haih hiuv hnangv, yie mbuo mv haih dangv, yie mbuo mv haih tiuv, yie mbuo mv haih zorc haaix nyungc. Maaih mienh maaih janx zuqc ndortv maengc weic duih mbiungc njiec, zoux bun yie mbuo kuh yiem nyei mienh mv mbungh kauv jienv buoz zaux yiem hungh jaa jien-fouv tong fienx mbuox baeqc fingx mienh, oix zuqc mbungh, oix zuqc simv, oix zuqc gaanv jienv biaux. Maaih deix yaac ging hnyouv simv, maaih deix yaac mv guen mv goux nyei, mv gunv duqv maaih waac juix cuotv daaih mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv sienx gorngv haih maaih hiuang hienv nyei sic. Maaih deix hiuv daaih yaac biaux mv hingh. Ziouv aac, yietc zungv mv deix mv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei za'gengh nzauh kouv haic. Maaih deix ndortv hmuangv doic, ziangh biauv mienh dingx laaih, maaih deix biauv la'haaix ziex nyungc waaic nzengc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mv norm benx cuotv daaih nyei sic gen nqamv nyie nqamv fingv, Meiv Guoqv nyei mienh maanh, Meiv Guoqv nyei jien-fouv hungh jaa, bun dauh dauh hiuv duqv gorngv yie mbuo mv haih tengx yie mbuo ganh, ndongc Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, Longc jienv jiex se yie mbuo nyei njoux en, dauh dauh nyei njoux en oix zuqc duqv njoux, oix zuqc maaih mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Mv gunv baamh gen benx haaix nyungc benx cuotv, yie mbuo yaac mv zuqc nzauh heix weic zuqc yie mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh fingx mienh camv nyei hnyouv bun ninh mbuo zieqv duqv dauh dauh mienh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo juix naaiv norm leiz-baaix yie mbuo juangc jienv hoqc nyei bun Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac dorh jienv gunv jienv gorx-kaeqv laai caux yie, bun yie mbuo benx maaih lamh longc nyei jaa-sic bun Ziouv Tin-Hungh longc taux norm leiz-baaix nyei Ging-Sou waac oc. Dor-ziec meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ndau wuov laah naaiv maaih deix mienh ndau wuov fiev daaih heuc mbuo daux gaux weic nor, tov mbuox dangh ninh mbuo, dangh yie mbuo nqa'haav laai yie mbuo daux gaux weic oc. Maaih dauh sou dorn-naix nor fai ninh gorngv ninh ga'naaiv ningv diuh mun fai lorqc, ninh zaux mun fai gorngv zoux bun ninh hmien yaac mun la'haaix, naaiv haaix gorngv yiem jienv ndie-sai biauv duqv juqv hnoi nor, dangh yie mbuo daux gaux weic meih oc. Dangh nqa'haav laai yie mbuo daux gaux weic wuov deix la'maah camv daaih fiev daaih heuc yie mbuo tengx daux gaux weic nor, dangh yie mbuo nqa'haav laai yie mbuo tengx jienv daux gaux weic. Nor bun ziangh hoc fin-saeng oc. Gorx-kaeqv tengx yie zorqv. Longx hnyouv haic oc, mienh muoz aac. Mbuo duqv juangc jienv yietc hnyangx lengh aqv. Ziangh hoc jiex siepv gau, duqv yietc hnyangx lengh aqv. Mbuo jiez gorn juangc jienv mangc taux naaiv buonv sou dongh yie duqv fiev daaih gorngv taux siec diuh hmuangv doic nyei wangc siangx ndiouh. Mbuo gengh maaih noic haic. Laengz zingh haic meih mbuo mienh muoz caux jienv yiem gorn mangc daauh diuh ndiouh, jiex mingh borqv jienv taux nqa'haav laai wuov diuh ndiouh aqv. Yie sienx gorngv mienh muoz yaac duqv hoqc hiuv camv nyei yiem mbuo hoqc yietc hnyangx lengh jiex daaih. Yaac oix mbuox gorngv yie njaaux nyei fai yie taan nyei naaiv ninh maiv nzoih lorqc. Norm-norm houx-dauh naaic corc maaih camv gau, yie yaac mv duqv gorngv taux. Maaih ziex norm dorngx ziex nyungc yaac mv duqv taan taux. Se dongh yie duqv taan nyei buonc, hnamv jienv gorngv Tin-Hungh haih longc deix waac haih ceix mbuo, haih tengx mbuo zipv mingh benx cong-mengh nyei waac weic zorng-mbenc mbuo ganh, aengx ndo wuov zorng-mbenc mbuo nyei hmuangv doic benx njang-laangc nyei jaa, njang-laangc nyei hmuangv doic bun Ziouv Tin-Hungh. Nqa'haav laai diuh ndiouh se gorngv taux guangc zuiz. Guangc zuiz. Diuh ndiouh naaiv yie dorh daaih an nqa'haav jiex, weic zuqc yietc zungv oix zuqc setv taux maaih tov zuiz, maaih guangc zuiz. Mbuo nyei dorng jaa nyei ndiouh, mbuo maaih sienx fim wuonv, i hmuangv maaih sienx fim wuonv longx haic. Mv baac mv gunv maaih sienx fim fih hnangv, maaih sienx fim doix-dangc mbuo nyei mienh, mbuo yaac haih zoux mun doic. Da'nyeic diuh ndiouh, hnamv caux taaih. Mv gunv mbuo laanh hnamv laanh ndongc haaix camv, haih benx ndo wuov maaih doix-dangc nyei hnamv caux taaih nyei ndiouh, mv baac mbuo yaac fih hnangv nyei maaih qangx zoux mv taux dongh ziex nyungc mbuo nyei cai-doix qiemx zuqc fai mbuo qiemx zuqc, mienh yaac zoux mv taux bun mbuo, mbuo yaac zoux mv taux bun mienh, fai zoux daaih haih zoux bun maaih mun hnyouv nyei jauv, yaac oix zuqc ndortv njiec taux maaih guangc zuiz mv bung. Aengx maaih jiu tong, maaih gong-bou, maaih bun jaiv la'nyauv nyei sic, maaih ndo wuov mbenc zinh nyaanh, lorz zinh nyaanh, siou zinh nyaanh, longc zinh nyaanh nyei jauv. Mv deix naaiv diuh diuh ndiouh hnangv mienh muoz doic mangc zungv longc jienv nyei orqc. Haaix diuh hei, haaix diuh nangv, haaix diuh faix njiec nor, zoux bun naaic norm gorqv, zoux bun mbuo nyei naaic yiemc maengc ziouc maiv doix-diuc mi'aqv. Ninh maaih la'nyauv nyei jauv mi'aqv. Gorngv taux guangc zuiz mv diuh ndiouh benx aqc jiex, benx aqc jiex yiem mv deix siec diuh ndiouh. Mv gunv mbuo sienx haaix nyungc, mv gunv mbuo nyei buoqc zaangc haaix nyungc, maiv gunv mbuo hoqc hiuv ndongc haaix camv, Maiv gunv mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv, mbuo hiuv Ging-Sou ndongc haaix longx, maiv gunv mbuo benx njaaux Ging-Sou nyei mienh fai benx zunh doz mienh, da'faanh benx baamh mienh, maaih nziaamv maaih orv maaih qiex, buo nyungc maaih nziaamv maaih orv maaih qiex nyei mienh, dauh dauh zungv haih maaih qangx duqv zipv mun. Liuz nor, benx yietc nyungc aqc nyei. Se gorngv gorngv duqv muonc maaih deix gorngv jienv mingh nor, haih nziangc zuqc ziex dauh mienh nyei naanc. Maaih dauh baav mienh yietv taux naaiv mv kang jauv nor, haih zoux bun ninh mbuo hnamv nzuonx nqaang, jangx nzuonx nqaang taux zuqc mun nyei dorngx. Hnangv naaic, mv zeiz hungh hec nyei gorngv nyei hoc dauh. Liuz mbuo seix mangc jienv mingh gaax ziangh hoc se maaih ndongc haaix camv bun mbuo gorngv yiem naaiv nza'hmien maengx taux naaiv 8 hlaax jomc fai 8 hlaax ndaamv nor, oix zuqc dingh njiec weic zuqc yie se maiv yiem biauv, haih wuov, oix zuqc cuotv guoqv mingh njaaux Ging-Sou. Hnangv naaic nor, mbuo mangc gaax yiem naaiv mingh norm hlaax dorngh aengx bieqc wuov 8 hlaax nza'hmien maengx, haih duqv gorngv ndongc haaix camv fai mbu'ziex nzunc. Nor yie dorh mbuo daaih mangc, dorh mbuo daaih mangc taux guangc zuiz nyei jauv-louc. Guangc zuiz nyei jauv-louc. Mienh muoz, hnangv mv deix i norm fangx nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mv zeiz dauh dauh nyei hnyouv duqv bungx nqoi. Yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei sin mv maaih hlang, mv maaih limc ndoh mbuo. Mv baac mbuo nyei hnyouv m'nziex maaih nyungc baav ndoh jienv mbuo. Mbuo nyei hnyouv m'nziex maaih limc fai maaih nyungc baav benx cuotv daaih ngatv jienv mbuo, ndoh jienv mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih ga'naaiv ndoh jienv nzenc jienv mbuo mi'aqv. Mv baac mbuo zungv mv maaih norm forv-zeih mingh koi. Hnangv ih zanc mbuo buatc yiem naaiv fangx zaaix bung maaih norm mba'nziu, maaih limc ndo wuov nzenc jienv, aengx maaih forv forv jienv. Cuotv liuz mbuo maaih ndo wuov hiuv duqv hnangv haaix nor koi, fai mbuo maaih forv-zeih koi nor, mbuo zungv mv haih jaiv mv diuh limc mv ndutv. Fai cuotv liuz mbuo maaih jaa-sic longx, haih zorqv mv diuh limc zorqv forv japv waaic mingh fai japv limc dangx mingh. Mingh duqv taux naaic ninh yaac za'gengh qiemx qaqv, qiemx ziangh hoc haic nyei. Hnangv nor mbuo baamh mienh, mbuo zipv mun nyei jauv hungh hec. Dauh dauh baamh mienh mbuo zipv mun bieqc mbuo nyei maengc siepv gau, hungh hec gau. Yietc norm sic gen hnangv ninh benx cuotv daaih. Liuz aeqv, mbuo longc haaix nyungc za'eix haih zorc? Yie buatc yie ganh nyei youz. Yie maaih i dauh youz, dongh youz mbu'ndongx wuov dauh. Ninh se benx ndo wuov nyei zorc cie nyei mienh. Ninh se benx ndo wuov cie zaangc. Ninh benx cie zaangc nor, yie mbuo nyei cie, hmuangv doic nyei cie naaic da'faanh waaic, mv gunv waaic haaix, ninh haih tengx lorz duqv buatc, ninh tengx haih zorc longx daaih bun. Qiemx zuqc tiuv mba'nziu ninh yaac haih tiuv, tiuv haaix nyungc, tiuv ping, tiuv haaix nyungc, zorc haaix nyungc ninh yaac haih tiuv. Ninh maaih ndo wuov nyei jaa-sic longx gau, maaih jaa-sic camv gau. Bun yie jangx taux mbuo haih maaih jaa-sic zorc yiem beih zaangc waaic nyei jauv. Yiem beih zaangc waaic huv nyei maaih nyungc baav mbuo haih zorc duqv benx longx daaih. Mv baac gauh camv nor, naaiv guangc zuiz nyei jauv se benx yiem ndo nyei, mbuo m'zing mangc mv buatc. Benx m'zing mangc mv buatc, benx mbuo mv haih cai mv zuqc. Kungx dongh wuov dauh mienh mun hnyouv wuov dauh mienh, ndortv hnyouv wuov dauh mienh hiuv duqv gorngv ninh mun hnyouv ndongc haaix camv, ndongc haaix seix. Dongh buov jienv ninh nyei hnyouv wuov guaax douz ndongc haaix sienc fai ndongc haaix seix bun ninh. Dongh ndoh ninh nyei hnyouv wuov diuh hlang fai wuov diuh limc ndoh duqv ninh ndongc haaix zietc. Ga'nyiec nyei mienh mbuo mv buatc, mbuo mv hiuv. Mv baac dongh benx jienv zuqc kouv jienv wuov dauh mienh ninh hiuv nyei. Hnangv naaic, mv norm houx-dauh se benx aqc deix nyei houx-dauh. Liuz aeqv, mbuo zuqc longc ziangh hoc, yie yaac maiv haih biu bieqc siepv. Dorh jienv mbuo manc-manc yietc kang yietc kang nyei mangc jienv mingh. Se gorngv mienh muoz maaih noic nor, se longc deix noic mangc jienv mingh. Yie zoux yietc nzunc gorngv nzengc nor, hnamv daaih ndau wuov camv haic yaac nziex ndau wuov hnangv mbuo mingh hnangv poux, janx maaih ga'naaiv nyanc camv nyei, mv baac mbuo yietc nzunc naaic mbuo yaac mv haih nyanc duqv nzengc ninh mbuo nyei lai-nyungc. Mbuo yaac mv haih duqv nyanc, mv haih nyanc ndongc haaix camv. Aav dangh mbuo yietv duqv zungx mingh nor, mbuo aengx jaa njiec nor, ninh mv tengx mbuo mi'aqv, ninh hoic mbuo mi'aqv. Kouv hoqc nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Yietc nzunc mbuo hoqc deix, corngh deix, hnangv mbuo nyanc ga'naaiv nor, mbuo mv haih nyanc ba'laqc camv jiex ndaangc, ninh zungx hoic mbuo zoux kouv. Mbuo nyanc mv gaux nor, mbuo yaac mv buangv hnyouv, corc hnyouv sie fai. Naaiv se gorngv deix jiez gorn waac bun mbuo. Laengz zingh haic lorqc. Hnangv jang yie gorngv nor, mienh muoz duqv caux jienv ziepc zuoqv nyei yiem jiez gorn daaih taux nqa'haav laai wuov diuh ndiouh. Da'cietv diuh ndiouh se tengx mbuo mangc taux guangc zuiz nyei jauv. Guangc zuiz nyei jauv benx yietc nyungc aqc haic nyei gong, aqc haic nyei gong bun mbuo baamh mienh. Mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, haaix yiemc mienh, za'gengh benx yietc nyungc aqc haic nyei gong bun mbuo zoux fai haih hungh heic nyei zoux duqv. Maaih mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv, mingh bun ndie-sai baeng mbuo nyei nyaah guangc, zungv corc gauh hungh heic mbuo ndo wuov guangc zuiz bun mienh. Mingh bun ndie-sai baeng mbuo nyei nyaah guangc. Yiem deix mbuo nyei dorngx dauh mbuo yiem, maaih deix ndie-sai maaih ndie-mbiex baqv jienv, liuz naaiv baeng nor mbuo mv nangc haiz mun. Dongh mv dauh mienh gorngv nyei waac naaiv, ninh zungv qiemx zuqc mv zuqc longc ndie-mbiex. Ninh nyei nyaah mun daaih hoic ninh naaic, ninh diev jienv bun ndie-sai baeng guangc mingh, weic zuqc liouh jienv hoic ninh lauh. Ninh ndo wuov diev jienv baeng yietc nzunc liuz nor, ninh za'naaic yietc liuz longx mi'aqv. Mv gunv baeng nyaah ndongc haaix aqc, ndongc haaix mun, mv baac maaih mienh haih gorngv baeng nyaah corc zei gauh hungh heic bun ninh mbuo guangc zuiz bun ganh dauh. Mv joux waac tengx mbuo gengh hnamv taux guangc zuiz nyei jauv naaiv ndongc haaix maiv hungh heic. Ndongc haaix maiv hungh heic, guangc zuiz nyei jauv ndongc haaix aqc bun laanh baav mienh. Weic zuqc mbuo guangc bun mienh naaic yiem deix ninh mbuo ziqc zuiz mbuo, zoux mun mbuo ndongc haaix camv, zoux bun mbuo ndongc haaix siem, zoux bun mbuo ndongc haaix kouv. Se gorngv mienh da'laatc nzaatc nziangc zuqc mbuo, mv mun ndongc haaix nor, mienh tov zuiz, mbuo hungh heic guangc bun duqv nyei. Mbuo bouh jienv yietc nzormc lai yietc nzormc hnaangx kuv gau, ndo wuov nyei mv gaengh duqv nyanc, mienh ndo wuov zoux muoqv mbuo nyei kung, mbuo korv-fiqv gau lorqc, mv baac haih an duqv njiec nyei, haih an duqv njiec nyei, weic zuqc naaic yietc zungv ninh benx ndo wuov beih, ninh benx yiem beih zaangc nyei. Mv baac se gorngv mbuo zuqc ndortv, mbuo zuqc mun, mbuo zuqc kouv, mv zeiz yiem beih, ninh butv cuotv yiem hnyouv nor, gauh aqc. Maaih deix oix guangc yaac maiv haih guangc mv duqv. Maaih deix oix guangc mv baac ndo wuov nyei maiv haih zoux mv duqv. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc deix waac-naaic fai waac-corngh. Dorh mbuo daaih mangc deix waac-naaic fai waac-corngh. Yietc joux waac-naaic se guangc zuiz nyei jauv maaih haaix nyungc eix leiz. Hnangv naaiv ndongc naaiv aqc, hnangv naaic guangc zuiz nyei jauv naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Maaih mienh ndo wuov gorngv taux guangc zuiz naaiv ninh mbuo yiem deix wuov dauh mienh hnangv haaix nor tov. Maaih deix ndo wuov nyei zoux duqv hei haic. Maaih deix zoux duqv hei haic, mv maaih yietc nyeic mienh tov zuiz bun mbuo naaic, mbuo mangc duqv hiuv nyei, ninh za'gengh ziangh zien nyei fai, Ninh yiem hnyouv ndo ndo nyei gorngv cuotv fai la'guaih gorngv jiex jauv hnangv, O, tov zuiz oc. Fai za'gengh yiem gu'nyuoz ndo ndo nyei gorngv cuotv daaih nyei waac, ninh mv zeiz hungh hec bun mbuo haih guangc njiec. Hnangv nor, guangc zuiz nyei jauv maaih haaix nyungc eix leiz? Liuz aeqv, mbuo weic haaix diuc gorngv taux mv norm houx-dauh? Zoux haaix nyungc maaih camv norm houx-dauh nyei yaac mv gorngv, aeqv, dorh mv norm houx-dauh daaih gorngv? Ninh maaih deix waac naaic, ndo wuov tengx mbuo corngh jienv ndaangc liuz aeqv, mbuo hoqc dorng, mbuo juangc jienv mangc dorng nor, hnamv daaih mv deix ndo wuov nyei waac naaic nyei waac-dau ninh haih cuotv nqaengc bun mienh muoz. Guangc zuiz nyei jauv maaih haaix nyungc longx fai maiv longx? Mbuo gorngv taux guangc zuiz, hnangv janx waac gorngv benefits. Benefit se gorngv yie zoux naaiv nor yie duqv haaix nyungc, zic duqv yie zoux nyei fai? Se gorngv yie mv zoux nor, yie ndo wuov nyei ndortv zuqc haaix nyungc? Nor mbuo mangc taux guangc zuiz nyei jauv maaih haaix nyungc longx yiem guangc zuiz? Aeqv, se gorngv mbuo maiv zoux nor, maaih haaix nyungc maiv longx yiem naaic daaih? Aeqv, weic haaix diuc mbuo oix zuqc gorngv taux norm houx-dauh? Weic haaix diuc ndo wuov nyei Ging-Sou maaih ziex norm dorngx njaaux mbuo, hatc mbuo, corc zei aengx paaiv mbuo oc. Ging-Sou ndo wuov nyei njaaux mbuo, hatc mbuo, Ging-Sou yaac aengx maaih waac paaiv bun jienv mbuo, lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix zuqc zoux. Yie dorh mbuo ndo wuov nyei daaih corngh deix ndo wuov nyei jiez gorn nyei Ging-Sou waac. Jangx jienv oc, mv norm leiz-baaix nor yie mv gaengh dorh mbuo bieqc ndo ndongc haaix, mangc deix beih ndaangc. Liuz aeqv, a'deix yie daaih dorh mbuo mingh mangc bieqc taux nqorngv-famv, mangc bieqc taux gu'nyuoz hnyouv, weic haaix diuc guangc zuiz nyei jauv ndongc haaix aqc bun mbuo baamh mienh zoux. A'deix dorh mbuo mingh mangc taux yiem nqorngv-famv zoux nyei gong, yiem mbuo hnyouv zoux nyei gong, tengx mbuo haih bieqc hnyouv aengx gauh ndo deix fai aengx gauh jangv deix. Guangc zuiz bun taux mbuo Giduc mienh se mv zeiz meih caux yie oix zoux fai maiv oix zoux. Mbuo maiv haih ginv aqv. Ging-Sou maaih waac paaiv ziangx bun jienv mbuo. Ging-Sou yaac maaih ziex norm dorngx mbuox mbuo gorngv, haaix dauh maaih normh baeng normh muangx longx, haaix dauh maaih normh baeng normh muangx longx. Ging-Sou maaih waac paaiv ziangx bun jienv mbuo Giduc mienh. Mv zeiz yietc nyungc mbuo haih ginv zoux fai maiv haih ginv zoux. Guangc zuiz nyei jauv bun taux mbuo se mbuo zuqc zipv daaih, oix zuqc hoqc bieqc hnyouv liuz ei jienv zoux. Yiem Ging-Sou maaih camv norm dorngx gauh lorqc, maaih camv gauh yie maiv haih dorh mbuo daaih mangc duqv nzengc, mv baac yie ginv i ziex yiemc. Yie yaac sienx gorngv mienh muoz duqv haiz mv deix Ging-Sou nyei waac, maaih deix mbuo zunh doz mienh duqv zunh jiex, fai duqv mienh ndo wuov nyei taan bun mbuo muangx jiex, mbuo yaac doqc jiex ziex nzunc ziex nzunc nyei. Yie dorh mbuo mangc daaih ninh mangc deix dien taux mv yiemc Ging-Sou nyei waac-nyouz. Maaih deix mbuo doqc mingh nor mbuo mv duqv corngh ndongc haaix ndo. Yie dorh mbuo daaih mangc taux Matv^taai Sou 6 zaang 12 yiemc. Dongh Yesu njaaux ca'gorx mbuo, njaaux lungh ndiev mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor daux gaux. Naaiv se benx Yesu njaaux nyei waac bun taux sai-gorx mbuo caux mbuo sienx nyei mienh hnangv haaix nor daux gaux. Yiem naaiv 12 yiemc, tov guangc, tov Tin-Hungh, naaiv se tov Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Meih mbuo buatc naaiv ninh benx yietc liuz nzaangc fai ndo wuov nyei yietc diuh sentence. Ndo wuov nyei jiez gorn nyei waac, tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv bun cing gorngv yietc nyungc mbuo daaih maaih zuiz mi'aqv. Dauh dauh mbuo daaih maaih zuiz. Cuotv seix daaih mbuo daaih maaih zuiz. Mbuo ziangh seix mbuo yaac zoux jienv zuiz mingh. Liuz aeqv, jiex mingh siqv wuov kang aeqv, benx ninh jienv nyei waac yiem naaic. Hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Nor yie dorh mbuo daaih mangc taux ninh nyei eix leiz. Naaiv tov Zaangc Diex guangc guangc mbuo nyei zuiz hnangv mbuo guangc bun zoux dorngc mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Ninh maaih eix leiz taux gorngv mbuo duqv zoux liuz aqv. Dongh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, hnangv yie mbuo guangc bun zoux dorngc yie mbuo wuov deix. Meiv-Guoqv nyei waac nor, Meiv-Guoqv nyei waac-nyouc nor tengx mbuo gauh bieqc hnyouv. Naaiv ninh benx past tense. Past tense se duqv zoux liuz aqv, duqv zoux jiex daaih mi'aqv. Maaih eix leiz bun taux dongh Yesu njaaux nyei, bun sai-gorx mbuo naaic, guangc zuiz nyei jauv horpc zuqc benx mbuo Giduc mienh zoux guenx nyei mi'aqv. Horpc zuqc benx mbuo Giduc mienh ziangh nyei ziangh maengc mi'aqv. Hungh hec bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh guangc zuiz bun mienh. Hnangv naaic ninh zungv benx yietc nyungc mbuo zoux guenx nyei jauv. Meiv-Guoqv nyei waac benx heuc habit. Mbuo zungv zoux guenx mi'aqv. Yesu hnangv nor njaaux gorngv mv deix waac naaiv bun cing gorngv dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh zungv guenx taux guangc zuiz bun mienh mi'aqv ni. Mv baac mv zeiz hnangv nor ni. Orqc, mv zeiz hnangv naaic. Mienh muoz, ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv zeiz dauh dauh benx guangc zuiz bun mienh nyei mienh. Maaih deix benx siou zuiz nyei mienh. Jiex naaiv caux mv dauh nziaauc nziaauc, mienh gorngv hnyouv horpc, nouz jienv, zipv jienv, an jienv hnyouv, siou yietc nyau zuiz, siou yietc ndui zuiz daqv, dongh wuov mienh zoux mun mbuo wuov. Aengx jiex mingh caux dauh nziaauc, fai buangh wuov nyungc, buangh wuov nyungc, yiem jiu-baang gu'nyuoz, maaih deix mingh taux leiz-baaix dorngh, mienh zoux nyei jauv mv horpc, mienh zunh nyei doz, camv gau. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ei mv yiemc Ging-Sou nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc benx guenx liouc zoux duqv longx taux guangc zuiz nyei jauv mi'aqv. Mv baac zien-zien aqv, ndau wuov mbuo zoux mv taux naaic. Dauh dauh mienh mbuo maaih dorngx yiem jienv mbuo nyei hnyouv, dongh wuov mbuo mv gaengh duqv zorqv cuotv, mv gaengh duqv guangc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh daaih, hnangv jangx yie bun mbuo mangc norm fangx wuov, mv zeiz dauh dauh nyei hnyouv duqv bungx nqoi. Maiv zeiz. Maiv zeiz dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh duqv bungx nqoi nzengc. Mv zeiz hnangv naaic. Ging-Sou yiem E^fe^so da'4 zaang 31 mingh taux 33 yiemc aengx hnangv nor gorngv mbuox mbuo, oix zuqc guangc im nyei hnyouv. Maiv dungx nouz mienh. Maiv dungx qiex jiez. Maiv dungx nauc nauc nyei nzaeng jaax. Maiv dungx gorngv doqc mienh. Yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Hnangv nor mbuo aengx da'nqaang mingh mangc yiem wuov 31 jiez gorn wuov. Haaix nyungc zoux bun mienh maaih butv cuotv im nyei hnyouv? Haaix nyungc zoux bun mbuo baamh mienh hungh hec nyei butv cuotv im nyei hnyouv? Se nouz mienh. Ging-Sou gorngv guangc im nyei hnyouv. Mbuo hnangv nor haih guangc duqv ndutv im nyei hnyouv? Yietc nyungc haih guangc duqv ndutv se maiv dungx nouz mienh. Se gorngv mbuo nouz mienh nor, mbuo ziouc maaih im nyei hnyouv mi'aqv. Maiv dungx qiex jiez. Se gorngv mbuo qiex jiez nor, mbuo ziouc maaih im nyei hnyouv mi'aqv. Maiv dungx nauc nauc nyei nzaeng jaax. Se gorngv mbuo nauc nauc nyei nzaeng jaax, mbuo ziouc maaih im nyei hnyouv bun doic mi'aqv. Ni, yaac maiv dungx gorngv doqc mienh. Mbuo gorngv doqc mienh, mbuo daaih maaih im nyei hnyouv mi'aqv. Hnangv nor, daan mv yiemc Ging-Sou naaiv yie hnamv daaih mienh muoz doqc jiex nyei, mv baac meih mbuo mv buatc ninh nyei eix leiz nqaengc hnangv yie nuqv cuotv daaih bun mbuo mangc nor. Mbuo baamh mienh hungh hec butv cuotv im nyei hnyouv gu'nyuoz, dongh wuov mbuo oix zuqc guangc. Ging-Sou gorngv oix zuqc guangc. Guangc haaix nyungc? Guangc im nyei hnyouv. Im nyei hnyouv naaic haaix nyungc zoux cuotv daaih? Mbuo nouz mienh haih zoux cuotv im nyei hnyouv. Mbuo qiex jiez bun mienh zoux cuotv im nyei hnyouv. Mbuo nauc nauc nyei nzaeng jaax, mbuo butv cuotv im nyei hnyouv. Aeqv, mbuo gorngv doqc mienh, mbuo ziouc butv cuotv im nyei hnyouv mi'aqv. Ninh mbuo aengx mangc borqv jienv mingh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Nzorng mienh nyei sic yaac fih hnangv nyei zoux bun mbuo butv cuotv im nyei hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv maaih im nyei hnyouv fai? Mienh muoz, yie dorh mbuo daaih caux jienv yie hnamv deix waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv maaih im nyei hnyouv fai? Caux mbuo juangc jiu-baang nyei mienh mv maaih im nyei hnyouv fai? Mbuo haih maaih, mbuo haih zaah mangc taux mienh maaih im nyei hnyouv, zuqc wuonx jienv nyei hnyouv, zuqc ndoh jienv nyei hnyouv, zuqc kaux jienv nyei hnyouv se dongh naaiv oc. Nouz mienh, qiex jiez, nauc nauc zaeng jaax, gorngv doqc mienh, aengx nzorng mienh. 32 yiemc, 32 yiemc, daaux nzuonx. Yietv maaih mv joux waac daaux nzuonx nor, guinh nzuonx daaih, tiuv nzuonx daaih, za'gengh tiuv nzengc mi'aqv nyungc. Daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc nyei sic. Hnangv haaix nor guangc? Hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Mienh muoz mangc gaax naaiv ndongc haaix aqc bun mbuo, aqc gau bun mbuo. Mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, hnangv yie gorngv nor, da'faanh maaih orv, maaih nziaamv, haih tauv qiex nyei mienh, maaih orv maaih nziaamv, qiemx zuqc tauv qiex nyei mienh, mbuo haih zipv mun hungh hec. Mbuo haih zipv mun hungh hec. Mv nzunc yie dorh mbuo daaih mangc taux deix haaix nyungc zoux bun mienh mun hnyouv. Maaih camv gau oc, maaih camv gau, mv baac yie dorh benx ndo wuov, cou-cou nyei benx deix qorng zeiv. Yie dorh deix qorng zeiv daaih bun mbuo mangc gaax wuov nyungc, haaix nyungc zoux bun mbuo baamh mienh butv cuotv im hnyouv nyei sic, butv cuotv im hnyouv nyei jauv-louc, butv cuotv kouv hnyouv nyei sic. Maaih camv nyungc gau, yaac maaih camv kang haic nyei jauv-louc zoux bun mbuo baamh mienh mun hnyouv. Ih jaax hnoi mienh muoz, maaih mienh nyei hnyouv zungv waaic nzengc aqv. Hnangv zanc mbuo mangc fangx nor, maaih mienh nyei hnyouv gu'nyuoz hnyouv waaic nzengc. Aeqv, la'guaih yiem la'guaih ziangh hnangv, guaih doh hnangv. Benx cuotv daaih nyei jauv-louc camv gau, zoux bun mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz haaix zanc yaac mun hnyouv jienv yiem. Yie njaaux sou yiem yie zoux gong bietv nyanc bietv hopv nyei dorngx, se yiem ndo wuov hungh jaa nyei domh horqc dorngh. Yie mbuox yie nyei horqc saeng fiev sou, fiev ndo wuov benx waac-naaic liuz ninh mbuo dau daaih ninh mbuo fiev porv mengh taux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn, gauh camv m'sieqv dorn, ndo wuov nyei, weic zuqc m'sieqv dorn ninh mbuo gauh camv aeqv, fiev taux mv deix jauv. M'jangc dorn nor maaih, mv baac m'jangc dorn mv nangc koi hnyouv. M'jangc dorn gauh camv gauh gem hnyouv, mv nangc koi hnyouv, weic zuqc buang hmien diev nyaiv zoux bun pou-tong m'jangc dorn maaih nyei sic naaic ninh mbuo mv nangc gorngv cuotv ndongc haaix. Maaih camv dauh m'sieqv dorn fiev sou daaih mbuox yie gorngv, ninh mbuo haaix zanc bieqc horqc, bieqc daaih caux yie kauv hoqc nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo haiz yie gorngv nyei waac tengx duqv ninh mbuo maaih hnyouv qaqv. Ninh mbuo haiz yie gorngv nyei waac orn duqv hnyouv ninh mbuo. Liuz aeqv, ninh mbuo haiz ninh mbuo daaih bieqc jienv horqc hoqc jienv nor, haiz ninh mbuo maaih jaax-zinh nyei. Ninh mbuo haiz ndo wuov maaih hnyouv qaqv, hoqc maaih hnyouv qaqv zoux ziex nyungc nyei. Mv baac yietv ziangx horqc, maaih deix zungv maiv oix nzuonx biauv, weic zuqc maiv oix nzuonx biauv, nzuonx mingh m'daaih aengx buangh zuqc wuov deix waac, nzuonx mingh aengx buangh zuqc wuov deix qiex, zuqc hemx, zuqc gorngv doqc, zuqc mangc piex, maaih deix zungv zuqc mborqv jienv yiem, buoz-zaux maeng, sin maeng nzengc, oix zuqc zuqv lui-houx daaih buang jienv, mv oix bun mienh buatc. Hnangv naaic maaih ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo fiev deix nzaangc gorngv ninh mbuo haiz kuh yiem hnyouv, haiz duqv bungx nqoi, haiz ganh maaih jaax-zinh, se dongh ninh mbuo bieqc horqc daaih caux jienv kouv hoqc nyei ziangh hoc. Hnangv nor zoux bun yie hnamv taux nyungc maaih camv nyei dongh mv daaih bieqc horqc caux yie hoqc wuov deix, yie mv duqv naaic taux ninh mbuo wuov deix nyungc aeqv, maaih ndongc haaix camv. Pou-tong mbuo haiz nyei yietc gouv nor, ninh maaih betv juov ziepc gouv dongh mbuo mv hiuv mbuo mv haiz. Hnangv nor haiz gengh zoux bun mbuo baamh mienh maaih mun hnyouv nyei jauv naaiv camv yiemc haic. Da'faanh mbuo cuotv seix daaih hnangv, mbuo zungv haih siou jienv mun hnyouv, mv buangv hnyouv nyei jauv taux mbuo guei seix. Maaih mienh hnangv nor, maaih mienh gengh zipv mun hnyouv yiem mbuo hlo haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc. Mbuo yietv hlo daaih, maaih deix zuqc mun hnyouv taux mbuo guei seix. Mbuo nyei hnyouv yaac mv duqv zorc longx. Taux buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh se duqv Tin-Hungh zorc mbuo. Gorngv mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh, daaih yietc liuz hnangv nor kouv jienv mingh, maiv ziangh hoc duqv longx. Dongh mbuo mangc deix taux mun hnyouv nyei sic, ninh haih benx cuotv bun mv gunv mbuo benx m'jangc fai m'sieqv, mv gunv mbuo benx ndo wuov butv-zoih mienh, mv gunv mbuo benx ndo wuov mienh jomc mienh, mv gunv mbuo benx haaix yiemc mienh, mun hnyouv nyei sic zungv haih benx cuotv bun haih m'jangc fai m'sieqv. Yie yaac mv duqv bingx mbuox mienh muoz duqv nyei. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie taan Ging-Sou yiem yie mbuo jiu-baang. Naaiv se benx cietv hlaax, se benx Meiv-Guoqv deic-bung duqv bungx nqoi, benx ganh gunv ganh nyei deic-bung, mv zuqc ganh norm deic-bung gunv mbuo. Liuz yie gorngv taux mbuox ninh mbuo, mv zeiz yiem Meiv-Guoqv nyei mienh dauh dauh duqv benx bungx nqoi. Maaih hlang maiv limc ndoh mbuo nyei buoz, ndoh mbuo nyei zaux, mv baac maaih hlang maaih limc, maaih ziex nyungc ndoh jienv kaux jienv mbuo nyei hnyouv. Maaih deix mingh taux leiz-baaix dorngh, ganh dauh buatc ninh mbuo njien-youh nyei, hnyouv sung nyei, mbuo hnyouv kouv gau, maaih ziex nyungc kuonx jienv mbuo. Liuz yie yaac mbuox jiu-baang mienh gorngv, naaiv ih zanc se 2025, yiem hnyangx-gorn daaih taux naaiv hnyangx-mbu'ndongx, yie ganh yaac buangh zuqc nyungc baav mun hnyouv haic nyei sic, gengh mun hnyouv gau, bueix mv njormh, nyanc mv kuv, cing-mborqc oix zuqc gueic njiec ndau caux Tin-Hungh gorngv waac ziex nzunc ziex nzunc nyei. Wuom-mueic gengh haih liouc, gengh haih liouc cuotv nyei. Hnangv naaic, mun hnyouv nyei jauv naaiv mv zeiz haaix yiemc mienh haih buangh hnangv. Yiem yiemc mienh, nyungc-nyungc mienh zungv haih buangh nyei. Gorngv taux mun hnyouv nyei sic, se ninh haih benx cuotv bun m'jangc, haih benx cuotv bun m'sieqv. Ninh haih benx cuotv bun i hmuangv. Zien-zien mun hnyouv nyei sic benx cuotv bun i hmuangv gauh hungh hec, gauh siepv, gauh hungh hec jiex. Weic zuqc i hmuangv naaic mbuo hnamv doic camv jiex mi'aqv. Yiem baamh gen nyei yietc zungv m'jangc m'sieqv, mbuo mv ginv ganh dauh benx mbuo nyei auv, mv ginv ganh dauh benx mbuo nyei nqox. Yie ginv meih benx yie nyei nqox, yie ginv meih benx yie nyei auv. Mbuo zunv hnyouv, mbuo hnamv wuov dauh mienh mi'aqv. Mbuo bun nzengc mbuo nyei hnyouv, bun nzengc mbuo nyei sin, bun nzengc mbuo nyei hnamv wuov dauh mienh mi'aqv. Dongh mbuo dingc dorng jaa caux wuov dauh mienh wuov, mv maaih haaix nyungc mbuo aengx bun ninh haih gauh camv naaic aqv. Mbuo nyei hnyouv bun ninh nzengc aqv, mbuo nyei sin bun ninh nzengc aqv, mbuo nyei hnamv bun ninh nzengc aqv. Mbuo maaih nyei zinh zoih mbuo juangc jienv longc nzengc aqv. Mv maaih haaix nyungc gauh longx gauh camv mbuo haih bun duqv aqv. Weic mbuo hnamv wuov laanh mienh camv gau, weic ninh yaac hnamv mbuo camv gau. Liuz aeqv, mbuo maaih fih nzaeng fih caengx nyei jauv weic zuqc mbuo guaax hnyouv wuov dauh mienh. Mbuo guaax hnyouv wuov dauh mienh haaix norm dorngx mv horpc hnyouv nor, mbuo ziouc bungx laangc nyei gorngv cuotv daaih. Maaih deix mbuo nzaeng cuotv daaih. Maaih deix mbuo longc ga'qiex cuotv daaih. Weic haaix diuc? Weic yie hnamv meih, weic yie dingc hnyouv dorng jaa caux meih maiv horpc nyei jauv, yie oix caux meih gorngv horpc. Ganh dauh yiem laangz zaangc ninh mv zeiz mbuo nyei auv, mv zeiz mbuo nyei nqox, ndongc haaix mv horpc, mbuo mv caux ninh nzaeng. Mbuo mv guaih mingh caux ganh dauh nyei auv, ganh dauh nyei nqox, ganh dauh nyei dorn, ganh dauh nyei sieqv nzaeng. Weic haaix diuc? Mbuo mv zeiz hnamv ninh, ninh mv zeiz hnamv mbuo. Maaih dorngx mv horpc hnyouv nyei jauv naaic benx ninh nyei sic, mbuo mv zuqc caux ninh nzaeng. Hnangv naaic, i hmuangv gu'nyuoz maaih fih nzaeng fih caengx nyei jauv gauh maac jiex, gauh camv jiex, gauh lauh jiex, gauh mbienc jiex. Weic haaix diuc? Maaih nzaeng doic nyei hnyouv. Mbuo maaih nzaeng doic nyei hnyouv. Yie nzaeng jienv meih weic yie, meih nzaeng jienv yie weic meih. Liuz aeqv, maiv horpc nyei mbuo cingx daaih maaih ga'qiex bun doic. Ga'qiex butv cuotv se weic yie hnamv gau meih, yie mv oix bun mv deix jauv daaih aengx borqv jienv lauh ndaauv jienv mingh zoux bun meih kouv, zoux bun yie kouv. Nzaeng gorngv guaix, nzaeng gorngv guaix weic mv buangv hnyouv nyei jauv. Mv buangv hnyouv nyei jauv naaiv maaih deix maaih lamh longc nyei, maaih deix mv lamh longc yietc deix. Maaih deix mbuo fih nzaeng nyei jauv nyungc baav maaih lamh longc gau, nyungc baav maiv lamh longc yietc deix, mv baac dauh daaih nzaeng duqv ndongc wuov nyei maaih mueiz. Yiem deix yietc dauh yietc dauh mienh nyei eix leiz fiem-fingx puix doic nyei jauv, mbuo duqv hoqc jiez daaih nyei. Hnangv naaic, mun hnyouv nyei sic se haih benx cuotv gauh camv gauh maac jiex yiem i hmuangv gu'nyuoz. Jangx mbuo jiez gorn wuov, Lai Jiem fin-saeng duqv gorngv deix taux gorngv, mbuox Kaeqv Fuqv fin-saeng, hoqc jienv mingh, camv jienv mingh, mv baac daaih maaih nyei. Daaih yie oix gorngv mbuox ndau wuov, Lai gorngv, naaiv weic mbuo i hmuangv hnamv doic. Yie mbuo i hmuangv yaac maaih fih nzaeng fih caengx. Naaiv weic maaih hnamv yiem wuov cingx daaih maaih fih nzaeng. Se gorngv mv maaih nor, mbuo mv zuqc nzaeng lorqc. Meih mv guaax hnyouv yie, yie mv guaax hnyouv meih, meih mv gunv yie, yie mv gunv meih, mingh nzaeng zoux hnyouv, mv zuqc nzaeng. Nzaeng weic mbuo guaax hnyouv doic, weic mbuo oix zoux horpc doic. Maaih la'nyauv nyei sic fai mun hnyouv nyei jauv haih benx cuotv bun yiem domh mienh caux fu'jueiv. Maaih deix domh mienh gengh mun hnyouv camv gau fu'jueiv zoux nyei sic, zoux bun domh mienh gengh se mba'nziu yuqc nzengc. Faix faix nyei yiem mbuo mienh waac gorngv yiem nziaamv-ndorngh yungz cuotv daaih, yiem nziaamv-ndorngh hlorpv fioux dorh hlo setv mueiz daaih aqv, mbuo nyei fu'jueiv zoux hoic mbuo, zoux bun mbuo kouv gau, maaih ziex dorh domh mienh oix zuqc bieqc loh weic fu'jueiv zoux nyei sic. M'zing maengh ba'zauc nauv benx waaic fangx nyei mienh weic fu'jueiv zoux nyei sic. Fai ninh haih benx domh mienh zoux bun fu'jueiv. Hnangv naaic mun hnyouv nyei jauv maiv lamh dorngx saauv aqv, camv gau haih benx domh mienh zoux bun fu'jueiv, fu'jueiv zoux bun domh mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo juangc biauv mienh, jangx jienv oc, juangc biauv mienh, juangc dorngx yiem nyei mienh, juangc hnaangx caeng nyanc nyei mienh, juangc coux bueix nyei mienh, juangc suangx homc nyei mienh, mbuo haih zoux mun doic gauh camv jiex, gauh siepv jiex, gauh hungh heic jiex ganh dauh, weic zuqc ninh mbuo mv caux mbuo juangc yiem. Liuz aeqv, mbuo yaac mv guangc hnyouv ninh mbuo, mbuo yaac mv hnamv ninh mbuo ndongc haaix. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih mv nangc caux ninh mbuo maaih fih nzaeng fih caengx. Cuotv liuz naaic, aengx haih benx bun mbuo nyei kuv a'nziaauc doic. Mun hnyouv nyei jauv, mbuo nyei a'nziaauc doic dongh wuov mbuo hietv hnyouv jiex taux bun ziangh hoc ninh camv jiex wuov, ninh haih hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv, ninh haih bingx jienv dorh nzuqc daaih nzopv mbuo nyei nqa'haav nqaang diqc daanx. Ninh haih dorh nzuqc daaih baqv mbuo nyei nqa'haav nqaang diqc daanx, weic zuqc ninh hiuv duqv mbuo longx gau. Liuz aeqv, ninh mbienv hnyouv bun mbuo naaic siepv gau, hungh heic gau. Liuz ninh zoux bun mbuo mun hnyouv naaic gengh mun dingc aqv, weic zuqc ninh hiuv duqv mbuo longx, mbuo yaac sienx hnyouv ninh wuov longx. Hnangv naaic haih benx cuotv bun kuv a'nziaauc doic. Fai mun hnyouv nyei jauv haih benx cuotv yiem mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv. Maaih deix haih benx cuotv bun caux mbuo juangc laangz mienh. Maaih deix haih benx cuotv bun mbuo juangc jiu-baang mienh. Jiu-baang mienh ih zanc maaih sic, mv zeiz norm-norm jiu-baang. Maaih deix jiu-baang yiem ganh norm guoqv yie mbuo mv hiuv, mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih deix jiu-baang dorh jiu-baang mienh mingh paaiv sic dorngh mingh nzaeng. Maaih deix dorn dorh diex faaux paaiv sic dorngh mingh nzaeng, nzaeng leiz, nzaeng sic. Maaih deix domh mienh dorh fu'jueiv bieqc paaiv sic dorngh mingh nzaeng, fu'jueiv dorh domh mienh mingh bieqc paaiv sic dorngh mingh nzaeng. Maaih mv deix jauv benx cuotv hnangv naaic. Gorngv taux mun hnyouv nyei sic nor, yiem ziex bung ziex louc haih benx cuotv bun mbuo. Yie dorh mbuo daaih mangc, naaiv se benx qorng-zeiv, benx pou-tong qorng-zeiv nyei jauv. Se gorngv mbuo mv oix mun hnyouv nor, hnangv nor simv duqv cuotv, wuov, mv maaih mun hnyouv nyei jauv, simv duqv cuotv mv zuqc tov zuiz bun mienh, simv duqv cuotv mv zuqc mienh daaih tov zuiz bun mbuo. Yietc nyungc nziex mbuo ganh biaux mingh, bieqc wuov jiex lomh ndiev mingh yiem, sekv-sekv nyei, maiv caux mienh yiem, maiv caux mienh, maiv caux janx yiem. Mbuo ganh nduqc dauh lov yiem wuov jiex, wuov nyei gemh wuov jiex lomc, meih ganh nduqc dauh lov hnangv. Nziex mv maaih haaix nyungc daaih wuov nyei haih zoux mun meih. Mv gunv hnangv nor lorqc, mv gunv hnangv nor mv baac corc haih maaih nyei. Weic zuqc meih mv duqv nzoih nyei ga'naaiv, weic zuqc meih ndoqc, weic zuqc meih qiemx zuqc doic camv nyungc nyei, ninh ganh zungv haih butv cuotv, mv mbuoqc qiex ganh nyei. Maiv simv ndutv, maiv simv ndutv. Jiex daaih yie dorh mbuo daaih mangc taux biaa caax zoux mun hnyouv nyei nzungh. Biaa caax zoux mun hnyouv nyei nzungh. Jangx jienv oc, yie mbuo daauh nzunc naaiv nor, yie dorh mbuo mv gaengh bieqc ndongc haaix ndo, dieh nzunc mbuo daaih bieqc ndo. Yietc nyungc, yietc caax nzungh zoux bun mbuo mun hnyouv fai mbuo zoux bun mienh mun hnyouv se yiem waac. Waac haih benx hemx, hemx duqv doqc, hemx duqv cunv. O, maaih mienh ndau wuov haih longc waac hemx mienh naaic gengh se hemx duqv mun gau. Hemx mienh naaic hnangv jaax gengh ndau wuov haih zungv gauh hniev jiex longc ndiangx-ndonx mborqv nor. Maaih mienh hemx waac naaic gengh hemx duqv mun gau, mbuo haiz ninh mbuo nyei waac naaic, huv yuv, gengh zipv zipv mv duqv, corng corng mv duqv nyei. Haih benx yiem waac, haih benx zioux fai houv waac. Maaih deix mbuo haih hnangv nor zoux bun mienh, maaih deix mienh hnangv nor zoux bun mbuo. Jangx jienv oc, benx die benx maa nyei mienh, mbuo hemx fu'jueiv nyei waac naaiv oix zuqc faix fim. Mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei gorngv taux longc waac nyei jauv. Maaih deix hemx fu'jueiv, zioux fu'jueiv, houv waac bun fu'jueiv, zoux bun ninh mbuo ziangh seix nyei maiv haih la'kuqv die maa gorngv nyei waac, fai i hmuangv gorngv bun doic nyei waac. Da'nyeic caax nzungh se yiem qiex. Qiex se yiem mbuo nauz, yiem mbuo kaatv. Mienh muoz, yie buatc jiex, yie buatc jiex maaih deix fu'jueiv zoux dorngc. Liuz aeqv, domh mienh qiex jiez daaih gengh se kaatv kaatv, njutc njutc nyei. Yie mv duqv fiev joux waac, corc maaih njutc, maaih nauz, maaih kaatv, njutc njutc nyei. Za'naaic haeqv wuov dauh fu'jueiv liemh zeih za'naaic, ndo wuov nyei m'zing douh douz nyei, mv haih gorngv waac, nzuih baengx ngaengc nzengc, sin zinx nyanh nyanh nyei, liemh mv haih dongz. Nauz kaatv. Yie yaac buatc taux i hmuangv, ninh nyei nqox gauh hlo gauh hlang, ga'qiex gauh beqv, ninh auv ziangh duqv faix nyei, aengx gauh suonc, ninh nyei qiex yaac gauh sienc. Haaix zanc ninh nqox mv buangv hnyouv ninh, ninh nqox qiex jiez ninh, nauz kaatv daaih nor, ninh nanv jienv ga'naaiv yiem ninh nyei buoz, mv ninh haih bungx ndortv nyei. Haih nanv jienv haih bungx ndortv nyei, weic zuqc gamh nziex gau, sin zinx gau. Hnangv naaic, qiex haih zoux bun mienh mun hnyouv gau. Maaih deix haih zoux bun ninh mbuo siangx muangv nyei. Se gorngv mbuo nauz duqv seix, kaatv duqv seix, waac yaac mun nor, zoux bun dauh baav mienh zungv siangx muangv nyei. Hnangv naaic, da'yietv caax nzungh yiem waac, da'nyeic caax nzungh yiem qiex, da'faam caax nzungh se yiem sin zaangc, yiem mbuo nyei buonv-sin, dongh wuov zuqc mun nyei jauv. mun daaih zoux bun mbuo mun hnyouv, mun sin, mun beih liuz zoux bun mbuo mun yiem hnyouv gu'nyuoz, se zuqc mborqv, zuqc ndiqv, zuqc longc douz buov. Maaih nyei oc, maaih buov, maaih hngaqv. Hnangv mbuo maaih deix buatc ninh mbuo mv nzang daaih, zorqv nzuqc ngau hngaqv mienh, dorh bouv piqv mienh, dorh nzuqc nzopv mienh, fai longc congx buonv mienh. Yiem, yie hnamv daaih yiem ziex norm dorngx meih mbuo buatc mv deix sic benx cuotv mbuo hiuv nyei lorqc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, maaih dauh mienh nor mv oix gorngv ninh nyei mbuox, ninh nyei auv mv ziepc zuoqv bun ninh, mingh hienx nqox, ninh zorqv duqv daaih liemh ninh nyei auv, liemh wuov dauh m'jangc dorn, zorqv ninh mbuo nyei maengc nzengc mingh. Liuz aeqv, zoux bun fu'jueiv hnyouv mun gau, zoux bun fu'jueiv hnyouv mun gau, hnamv maiv mengh baeqc. Ninh mbuo nyei maa ziangh duqv mbuo naaiv hnangv mv gaengh gox yaac ndortv maengc mi'aqv. Nzuih naaiv ninh mbuo mv maaih maa, maaih die nyei, hiuv duqv gorngv die zorqv maa nyei maengc, mingh lorz ganh dauh maa daaih yaac maiv haih ndongc mbuo nyei hopv nyorqc maa. Hnangv naaic, maaih ziex nyungc zoux bun mienh ndau wuov nyei mun hnyouv ndortv hnyouv. Jiex mingh da'feix caax nzungh, se gorngv yie porv mengh muonc nor, yietc kaax yietc caax naaic zungv maaih camv gau porv muonc, cou-cou nyei hnangv oc mienh muoz. Da'feix caax nzungh mun hnyouv nyei jauv se ndau wuov haih benx, ndau wuov yiem hnyouv gu'nyuoz se haih benx zuqc pienx. Zuqc i hmuangv gu'nyuoz hnamv doic jiex wuov dauh, mbuo nyei cai-doix pienx mbuo mingh nziaauc, pienx mbuo mingh hienx ganh dauh nor, mun gau hnyouv maiv lamh dorngx gorngv aqv. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn m'jangc dorn dongh hnamv gau ninh mbuo nyei nqox, ninh mbuo nyei nqox fai ninh mbuo nyei auv maiv ziepc zuoqv bun ninh mbuo mingh pienx ninh mbuo. Yietv haiz fienx liuz, ninh mbuo gorngv gengh se yie ganh yaac mv duqv jiex lorqc, yie ganh yaac mv duqv jiex. Mv baac ninh mbuo mbuox daaih nyei waac se gengh se mba'nziu nzieqc nzieqv nyei, mv maaih haaix nyungc ndongc wuov mun aqv. Norm ziangh hoc naaic zorqv douz daaih jaamh buov ninh mbuo nyei ga'nyiec ndopv, zungv maiv haiz mun ndongc gu'nyuoz mba'nziu mun wuov. Zorqv douz daaih jaamh buov ninh mbuo nyei ndopv, zaeqv zaeqv nyei, mv baac ninh mbuo corc haih diev duqv, corc gauh diev mv duqv se mun gu'nyuoz hnyouv ndongc ninh mbuo nyei cai-doix pienx ninh mbuo. Hnangv naaic, mun yiem hnyouv nyei jauv maaih zuqc pienx, maaih zuqc nqemh. Mienh nqemh mbuo, dorh nduov mbuo gan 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 gan, maaih gu'nguaaz daaih mv longx, mbuo haiz mienh nqemh mbuo mi'aqv, mun hnyouv ndortv hnyouv mi'aqv. Nduov mbuo zoux ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei setv mueiz daaih, mv ei wuov, mun hnyouv mi'aqv. Maaih deix zuqc kuei, maaih deix zuqc guangc, zuqc leih, maaih deix zuqc guaav, maaih deix buangh ndau wuov nyei beih ndiev nyei sic bingx jienv yiem hnyouv gu'nyuoz, zoux bun ninh mbuo ziex hnyangx nyei nduov ninh mbuo, zuov duqv ninh mbuo hiuv duqv aqv, jiex jaax mi'aqv. Da'nqaang mingh yaac maiv haih zorc mv duqv aqv. Hnangv naaic, mun hnyouv nyei jauv maaih camv gau. Da'hmz caax mun hnyouv nyei nzungh se benx lingh wuonh. Lingh wuonh nyei jauv yaac haih zoux bun mbuo butv cuotv mun hnyouv nyei sic, mun hnyouv nyei baengc. Sienx dorngc. Se gorngv mbuo mingh sienx dorngc nor, mbuo daaih yangh dorngc jauv, mbuo daaih zoux dorngc mingh daaih kouv mi'aqv. Hnangv ndau wuov nyei, mbuo mingh buoqc zaangc mienv, mienv morh linc mbuo ziangh seix yungz duqv norm baav jai, dauh baav dungz yaac bun mienv nyanc nzengc. Fai mienh nduov mbuo, ndau wuov sienx gorngv, zuov jienv oc, zuov jienv, aa deix yie da'gaang daaih longc meih, yie laengz longc meih, laengz waac ziex nyungc ziex nyungc ndau wuov longx, setv mueiz daaih mv zoux ei. Sienx dorngc mienh gorngv nyei waac weic zuqc mienh baac baac nduov mbuo. Maaih deix mbuo bieqc dorngc hnyouv, maaih deix mbuo bieqc dorngc hnyouv taux ndau wuov Tin-Hungh, benx cuotv daaih nyei sic mbuo mingh guaix Tin-Hungh, mbuo mingh laaic Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo guaix Tin-Hungh, laaic Tin-Hungh, qiex jiez bun Tin-Hungh nyei jauv zoux bun mbuo mun hnyouv. Maaih deix ih jaax hnoi nyei mienh guaix Tin-Hungh camv gau. Ndau mbaang, ndau biopc yaac guaix Tin-Hungh. Mbuo ganh ndau wuov nyei maiv mbungh longx, koi cie siepv mingh zong zuqc mienh, fai mienh zong zuqc mbuo nyei hmuangv doic waaic, fai zong zuqc mbuo nyei cai-doix, zorqv mbuo cai-doix nyei maengc, guaix Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh, maiv laanh maiv dangv jienv, ndau wuov nyei oix zong yaac mingh zong ganh dauh, zoux hnyouv mingh zong yie nyei auv, zong yie nyei nqox, zoux bun ninh ndortv maengc mi'aqv. Ih zanc yie zuqc guaav, ih zanc yie zuqc leih mi'aqv, zoux bun ninh buoz-zaux waaic nzengc, benx mienh waaic mienh, yie oix zuqc goux aqv. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv dangv jienv? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun douz ziec yie mbuo nyei biauv? Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh buatc nyei. Zoux haaix nyungc aengx ndau wuov bun mv deix sic benx cuotv? Maaih mienh guaix, guaix, guaix Tin-Hungh. Liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo maiv mbuoqc qiex, hnyouv mun zorqv ga'qiex daaih butv cuotv im hnyouv nyei sic, im hnyouv nyei baengc. Hnangv naaic, pou-tong cou-cou nor, maaih biaa caax nzungh, dongh wuov zoux bun mbuo gauh camv mbuo baamh mienh haih mun hnyouv yiem mv deix jauv, yiem mv deix jauv-louc. Zaah ganh, ndau wuov bun deix ndau wuov waac naaic mbuo zaah ganh. Yiem naaiv deix biaa caax nzungh, mienh muoz, ih zanc maaih haaix nyungc kuonx jienv meih nyei hnyouv? A'jang jiez gorn wuov yie duqv gorngv mbuox mbuo, mv norm houx-dauh naaiv mv zeiz hungh hec. A'jang yie gorngv jienv mingh se gorngv mbuo longc hnyouv nyei muangx, mv bun ganh nyungc la'nyauv mbuo, za'gengh zueiz jienv longc hnyouv nyei muangx nor, yie sienx gorngv maaih ziex kang yie gorngv nyei nziex zungv nziangc zuqc mbuo ziex dauh nyei naanc, nziangc zuqc dauh baav nyei naanc fai. Aeqv, dongh mv deix biaa caax nzungh naaiv, maaih haaix caax nzungh kuonx jienv meih nyei hnyouv aqv? Meih zuqc mun hnyouv, maaih mienh hemx meih, zioux meih, houv waac meih. Tauv ih zanc, se gorngv meih jangx taux dauh mienh nyei mbuox nor, meih jangx zuqc ninh houv nyei waac, ninh zioux nyei waac, mun hnyouv meih nyei fai? Qiex yiem sin zaangc, meih zuqc meih nyei m'jangc dorn mborqv jiex meih nyei fai? Meih zuqc mienh mborqv jiex meih nyei fai? Mbungv nauv nyei fai? Sin zaangc maaih naanc fai? M'normh ndung laaix mienh zoux doqc meih fai? M'zing maengh laaix mienh zoux doqc meih fai? Buoz-zaux waaic fangx laaix mienh zoux bun meih fai? Laaix haaix nyungc sic benx cuotv fai? Yiem hnyouv, meih zuqc mienh pienx, zuqc mienh nqemh, zuqc mienh kuei, zuqc mienh guangc meih fai? Zuqc leih benx guaav fai? Zuqc mienh longc beic ndiev hnyouv nyei sic zoux bun meih ndongc haaix kouv fai? Aengx benx lingh wuonh nyei jauv, maaih dorngx guaix Tin-Hungh fai? Maaih dorngx bieqc hnyouv dorngc fai sienx dorngc fai? Mv deix biaa caax nzungh, mienh muoz, maaih haaix caax nzungh corc zei yiem jienv meih nyei maengc? Yie yietv gorngv taux zoux bun meih kouv, maaih nyei fai? Yie hiuv duqv gorngv mv zeiz hungh hec lorqc. Deix mbuo muangx camv jienv camv jienv mingh, maaih ziex dauh zungv zuqc yie nziangc zuqc mbuo nyei naanc, nziangc zuqc mbuo ga'naaiv mun camv nyei, hnangv norm mba'nziu nor. Maaih deix mienh nyei mba'nziu nzaeqv nzengc, dorh ga'naaiv daaih lunh jienv, dorh suiv-buangc daaih lunh jienv, dorh ga'naaiv daaih mbiev jienv hnangv. La'guaih doh la'guaih diev hnangv. Sienx Tin-Hungh daqc. Tin-Hungh fiev mbuo nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mv baac mbuo nyei hnyouv corc mun nyei. Mbuo nyei hnyouv corc kouv gau. Jiex mingh wuov joux waac naaic, meih nyei hnyouv longx henv wangc siangx nyei fai? Mv maaih haaix dorngx lunh fai? Mv zuqc mbiev fai? Mv zuqc nzenc, mv zuqc ndau wuov an ndie fai? Meih nyei hnyouv zuqc mbiev mbu'ziex nzunc, fai zuqc lunh mbu'ziex buangc suiz mi'aqv. Hnangv maaih deix mbuo nyei lui-houx huv mbiev mbuo mbiev mbiev mbiev, lunh ziex buangc ziex buangc nyei suiz. Maaih ziex dauh mienh nyei mba'nziu hnangv nor, lunh ziex buangc nyei, la'guaih doh jienv, la'guaih diev jienv yiem. Meih nyei hnyouv maaih haaix nyungc ga'naaiv ngatv jienv meih haiz hniev gau fai? Mv deix pou-tong benx zaah ganh. Yie yaac mv gaengh bun hnyouv nyungc za'eix mbuo. Mv baac se gorngv mbuo caux jienv yie mangc yietc kang jiex yietc kang setv mueiz daaih, yie zungv oix bun za'eix meih mbuo. Oix bun za'eix meih mbuo, se gorngv maaih mun, maaih kouv, mba'nziu nzaeqv, maaih lunh jiex buangc jiex buangc nyei, taux setv mueiz nyei ziangh hoc yie oix bun za'eix mbuo, weic zuqc maiv haih zoux yietc nzunc dongh zanc gorngv duqv nzengc. Meih nyei hnyouv sung nyei fai? Yie bungx ndortv hnyouv joux waac tov zuiz mienh muoz. Meih nyei hnyouv ih zanc haiz sung nyei fai? Longx haic. Yie sienx gorngv maaih deix sung hnyouv nyei. Maaih deix caux mbuo muangx jienv naaiv, mbuo hnyouv sung nyei, hoqc jienv mingh, zaah jienv mingh, zipv cong-mengh daaih weic mbuo haih tengx ganh dauh. Daauh joux waac naaic yie ndortv dongh wuov hnyouv wuov joux tov zuiz. Meih nyei hnyouv sung nyei fai? Da'nyeic joux, meih nyei hnyouv mun ndongc haaix camv? Se gorngv mienh muoz haiz yie gorngv nor, oix duqv zorc longx oix zuqc maaih mun. Dongh wuov mv maaih mun nyei mienh mv maaih dorngx qiemx zuqc zorc. Mbuo mv maaih mun nyei mienh, mbuo mv maaih dorngx qiemx zuqc ndie-sai, mv zuqc mingh lorz ndie-sai, ndie-sai mv qiemx zuqc dongh wuov tengx haaix nyungc mbuo. Mv baac se gorngv meih maaih mun nor, ninh maaih dorngx zorc longx. Meih nyei hnyouv nzaeqv ndongc haaix go mi'aqv? Meih dorh haaix nyungc daaih beu jienv fai nzenc jienv meih nyei hnyouv? La'guaih doh hnangv, dorh daaih beu jienv nzenc jienv hnangv. Mv hiuv duqv gorngv doh duqv taux haaix zanc. Meih nyei hnyouv maaih dorngx qiemx zuqc zorc longx nyei fai? Se gorngv maaih dorngx zorc longx, gunv mbenc jienv, zaah jienv, zimh jienv, gan jienv yie mbuo mingh. Setv mueiz daaih yie bun za'eix mbuo. Bieqc norm leiz-baaix, yie dorh mbuo mangc taux maiv laengz guangc zuiz nyei eix leiz. Mv gaengh zorc, bieqc norm leiz-baaix yie corc zeiz mv gaengh zorc mbuo, mv gaengh bun za'eix mbuo. Aeqv, dorh mbuo daaih mangc taux hnangv haaix nor duqv longx. Aeqv, dorh mbuo daaih mangc taux maaih mienh maiv kangv guangc zuiz. Hnangv haaix nor ganh nyungc guangc duqv nyei, mv baac yie maiv haih guangc dongh haaix dauh haaix dauh zoux bun yie nyei zuiz wuov. Bieqc norm leiz-baaix mbuo mangc gaax, maiv kangv guangc zuiz nyei mienh, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Mbuo tov dingh njiec mbuo naaiv, juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc sin fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv yiem naaiv nzunc, dongh mbuo duqv daaih juangc jienv mangc taux naaiv norm hoc-dauh gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Za'gengh maaih eix leiz longx haic bun taux mbuo zoux i hmuangv nyei mienh. Hnangv haaix mbuo zungv maaih naaiv nyungc nyei qangx. Hnangv haaix mbuo zungv maaih qangx laanh zoux mun laanh, maaih mun hnyouv. Hnangv gunv a'jang fin-saeng gorngv, biaa caax zoux mun hnyouv nyei jauv dongh mbuo i hmuangv, yiem auv yiem nqox gu'nyuoz, mv gunv yiem waac fai, yiem qiex fai, yiem sin, yiem hnyouv, yiem lingh wuonh. Hnangv haaix mbuo zungv maaih qangx zoux mun doic, nziex gauh camv nqox zoux mun auv fai, yaac fih hnangv nyei maaih qangx auv yaac haih zoux mun nqox nyei hnyouv fai. Mv baac mbuo yiem hmuangv doic gu'nyuoz mbuo hnangv haaix nor haih maaih wuonv nyei hmuangv doic se mbuo oix zuqc guangc zuiz laanh, nyiemc zuiz bun laanh. Yie guangc meih nyei zuiz, meih guangc yie nyei zuiz. Mv baac mv zeiz zanc-zanc orqc, zanc-zanc zoux jienv hnamv daaih mbuo a'duqv guangc. A'jang fin-saeng gorngv wuov joux waac nor, bun ndie-sai baeng nyaah guangc zungv gauh hungh hec guangc mienh zoux bun mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic nor, yie laengz baeng nyei nyaah guangc zungv gauh longx orqc, gunv gauh hungh hec nyei. Hnangv naaic se nzunc baav, hnamv daaih se gorngv nzunc baav dongh auv fai nqox fai zoux bun mbuo hnyouv mun nyei jauv, nzunc baav fai mbuo se haih guangc hungh hec nyei guangc. Mv baac dongh zanc-zanc mun jienv hnyouv, zanc-zanc zoux bun jienv mbuo, mbuo hnangv haaix nor haih guangc? Wuov jiex daaih maaih qangx duqv mingh mangc jiu bang, jiex daaih ninh yiem loz-hnoi ninh ging zuqc ninh nyei nqox mborqv, ging mborqv duqv mun, zanc-zanc zuqc mborqv, zanc-zanc zuqc zoux doqc, zanc-zanc zuqc hoic, zanc-zanc zuqc ndiqv, maaih qangx wuov, naaiv dauh dorc ninh mingh tiux biaux naaic, bieqc biauv gen mingh, naaiv dauh m'jangc dorn ninh nyei nqox dorh congx zunc jienv daaih, zunc jienv daaih oix buonv fai maaih qangx naaiv dauh m'sieqv dorn zoux auv nyei mienh, ninh mbuo bieqc gen mingh forv jienv naaiv dauh nyei m'jangc dorn ninh hnangv nor dorh fuqv mungh ngaengh nyei ndie, fuqv gan gaengh bieqc. Ninh auv ninh oix zuqc yiem jienv gu'nyuoz qongx zorqv suangx gomv jienv nqorngv diev, zoux naaiv dauh dorc ninh butv baengc, butv hnyouv nzauh baengc, jiex nyei baengc liuz ninh naaic gaax yie, hnangv haaix nor haih guangc naaiv nyungc nyei zuiz? Hnangv haaix nor haih guangc naaiv nyungc nyei zuiz bun mbuo nyei nqox fai bun naaiv nyungc mienh dongh zoux bun mbuo mun hnyouv nyei mienh fai? Hnamv daaih mbuo maiv haih tengx ninh dau weic zuqc ninh buangh nyei jauv naaic gengh mun jiex ndaangc, mun jiex ndaangc mbuo maiv haih hnangv nor dau aqv, maiv haih nor dau weic zuqc mbuo mv buangh jiex. Nzunc baav mienh hemx joux waac mbuo zungv haiz aqc duqv guangc aqv. Mv baac naaiv dauh dorc buangh daaih nyei nor, gengh mun hnyouv, hnangv naaic, gengh mun hnyouv haic. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, bangc Tin-Hungh nyei qaqv dorh jienv mbuo, bun mbuo zuotc zorqv Ging-Sou nyei waac, zorqv Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv daaih hoqc zuotc hnangv yiem Ziouv Yesu zuqc ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc ninh daux gaux tov Zaangc Diex guangc nqoi wuov deix mienh dongh zorqv ninh ding nyei wuov deix mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv, gorngv ninh mbuo zoux nyei ndongc haaix dorngc fai ndongc haaix zuiz. Nor yiem i hmuangv nyei gu'nyuoz nor gengh zanc-zanc oix zuqc tov Tin-Hungh tengx jienv dorh jienv mbuo. Zanc-zanc mbuo oix zuqc bun Singx Lingh nyei biouv dorh jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hnoi-hnoi fai zanc-zanc mv haih zoux dorngc laanh, zoux mun laanh nyei hnyouv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv. Gauh kaav oix zuqc mingh baeng mbu'ziex norm nyaav fai guangc zuiz mbie, guangc zuiz mbie gauh hec deix haah, fai baeng norm nyaav guangc gauh hec. Naaiv gengh haih lorqc, guangc zuiz, baeng nyaah nor gauh hec deix. Baeng nyaah, guangc zuiz benx aqc nyei, mv baac za'gengh buatc gorngv lungh jienv gorx, laah buatc fin-saeng njaaux nyei muonz nyei waac, fin-saeng bungx nyei fangx. Naaiv yie buatc camv norm fangx dongh fin-saeng fungx daaih se mba'nziu, mba'nziu. Norm-norm mba'nziu zungv mbaaix nzengc, dongh fin-saeng dapv deix mba'nziu naaiv. Maiv yietc norm mba'nziu buatc hnangv gorngv nzueic longx wuov. Hnangv naaic se deix mba'nziu mbaaix, dongh fin-saeng dapv daaih benx norm nyungc zeiv bun mbuo mangc se beiv taux mbuo nyei ganh nyei mba'nziu mbaaix, mbuo ganh mba'nziu hnangv gorngv mun paatv fai zuqc mborqv waaic, yiem jienv norm mba'nziu. Naaic se yie buatc fin-saeng njaaux nyei se naaic weic zuqc mienh zoux bun mienh mun aac. Maiv haih daaih zoux bun mbuo mun, mbuo mienh zoux bun mienh mun. Se yie mangc jienv mingh, yie haiz nzauh jienv mingh weic haaix diuc mienh haih zoux bun mienh mun. Lingc jiex nyei yiem mbuo nitv fatv jiex nyei mienh zoux bun mbuo mienh mun, zoux mbuo mba'nziu mun. Naaiv za'gengh buatc zien haic. Liuz nor, mangc mangc liuz nor, muangx muangx fin-saeng gorngv nyei waac naaic za'gengh haiz korv-lienh dauh baav mienh, yie daaih muangx dienx taaih nyei mienh naaiv maaih camv laanh, naaiv ninh mbuo hnangv nor zuqc zoux mun. Hnangv laai gorngv nor, za'gengh zuqc zoux mun aac, nitv fatv naaic mienh za'gengh mun, za'gengh kouv gorx, diev duqv diev, naanh duqv diev gorx. Hnangv laai gorngv nor, hnangv nor haih guangc zuiz duqv, hnangv nor guangc zuiz duqv, za'gengh buatc aqc gorx. Cuotv liuz, waac mbuo za'gengh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu nyei hnyouv hnangv, ziang naaic mbuo gengh haih guangc mienh nyei zuiz duqv. Za'gengh naanh duqv guangc mienh nyei zuiz duqv. Se gorngv mbuo jangx taux Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei, Ziouv Yesu ndongc haaix nyei diev mun, mv baac Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Mv norm benx yietc norm qangx dongh Singx Lingh haih zoux gong yiem mbuo hnyouv, mbuo cingx daaih haih guangc duqv mbuo nyei nitv fatv haic nyei mienh, zoux mbuo mun wuov deix mienh haih guangc duqv zuiz duqv. Liuz naaiv hmuangx yie mbuo cuotv dienx taaih baac mingh, yie mbuo yaac duqv zuangx jienv daux gaux, la'muangx daux gaux gorngv taux dauh mienh nor, ninh mv baac zoux dorngc nor, ninh maiv laengz dorngc nor, buatc ninh za'gengh mun aqv. Ninh ganh mv guangc ninh ganh nyei zuiz, ninh ganh mv laengz guangc ninh nyei zuiz. Nor wuov hnangv gorngv nor wuov mienh bun jauv, kuaih jauv bun ninh, yangh jauv bun ninh haih guangc, ninh ganh haih guangc ninh ganh nyei zuiz. Ninh yaac maiv aengx yangh diuh jauv nor, ninh ganh zoux bun ninh ganh hnyouv mun, ninh ganh hnyouv waaic, ninh ganh hnyouv ndortv nzengc. Za'gengh haiz korv-lienh haic, za'gengh haiz korv-lienh haic. Nor wuov laah, se gorngv meih zoux hnyouv bun yie mun fai ndikv nyei zaux mun lo haaix, hemx yie hnyouv mun haaix, yie guangc zuiz bun meih duqv nyei lorqc. Cuotv liuz yie nyungc fin-saeng gorngv, se gorngv mbuo maaih nzormc lai kuv gorx bouh jienv mienh patv mbuo nyei ndortv mingh nor, haiz gengh se hnangv nor haih guangc zuiz duqv. Lai meih patv mienh nzormc lai ndortv, yie gengh haih guangc zuiz bun meih. Dingh nyungc naaiv yie guangc zuiz bun meih nyei. Se gorngv nzormc lai gengh haih guangc zuiz bun meih. Haaix nyungc orv laaix, mbopv, mbopv orv fai wuov? Meih bun daaih wuov dauh mbopv, i dauh mbopv wuov, yie zouv daaih kuv gorx mv baac bouh jienv meih heuc โทรศัพท์ daaih nor, yie za'naaic zipv meih โทรศัพท์ za'naaic muoqv kungx wuov. Guangc yie zuiz lo nzunc nor. Hitv deix yie lorz dauh bun meih maah, hitv deix yie lorz i dauh bun meih maah. Lorz daaih naaiv nziex yie guangc duqv meih zuiz. Laengz guangc zuiz oc. Nyei, wuov gorngv deix zien nyei aengx gorngv deix janv nyei oc. Wuov mienh muoz, dangv mienh muoz, wuov aengx jangx mbuo gorngv taux gorngv, jangx hmuangx mbuo gorngv taux mbuo duqv njaaux baac Ging-Sou liuz mbuo gorngv taux nyei mienh se maaih deix gorngv, naaic gorngv zuqc yie fai lorh, maaih กรณี camv oc. Mv zeiz yie naaiv Taiv deic oc. Mv zeiz naaiv Taiv deic oc, mienh muoz, mv zeiz naaiv Taiv deic. Yie mbuo se biaa dauh fin-saeng deix yie mbuo hmuangx gorngv ziangx liuz nor, yie mbuo haiz deix fienx, haiz deix dauh baav nyei fienx, dauh baav nyei maengc, haiz mbuo zoux dorngc haiz korv-lienh, yie mbuo biaa dauh yietc zungv hmuangx yie mbuo gapv zunv daux gaux weic lorqc. Deix fienx naaic se maaih mienh box daaih bun yie mbuo biaa dauh fin-saeng nyei naaiv dienx taaih naaiv duqv hiuv. Liuz nor yie mbuo maiv gaamv gorngv cuotv naaiv dienx taaih nyungc laanh oc, mbuo ga'nziex mv gorngv cuotv naaiv dienx taaih, weic zuqc naaiv hniev nyei waac, weic zuqc naaiv benx nyei sic za'gengh hniev nyei. Nor yie mbuo haiz korv-lienh haic nor, yie mbuo biaa dauh fin-saeng liuz nor hnangv nor daux gaux weic ninh mbuo, hnangv nor lorz jauv tengx, hnangv nor haiz orn hnyouv, la'haaix nyei jauv la'haaix nor yie mbuo tengx jienv daux gaux weic liuz nor hnamv daaih haih lorz qangx hnangv nor haih tengx naaiv dauh mienh hnangv lorqc. Yie mbuo mv zeiz aav laai oc. Se gorngv zeiz aav laai, yie mv gorngv cuotv naaiv loh, yie za'gengh koi nqoi nzengc nzunc. Hnangv naaiv se jiu tong deix bun mienh muoz, daaih maaih deix mienh muoz gorngv, gorqv dorh yie daaih gorngv fai se mv zeiz oc, mv zeiz Taiv deic, mv zeiz Laauv deic nyei mienh muoz orqc. Hnangv naaiv se naaiv jiu tong bun mbuo duqv bieqc hnyouv. Zeiz nyei, mienh muoz gorngv youz dorh muoz, zeiz nyei yiem mbuo i hmuangv hnangv jangx setv mueiz fin-saeng dorh mbuo daaih zaah naaic gaax, zaah ganh nyei waac naaic se yiem naaiv deix biaa caax nzungh ih zanc meih maaih haaix nyungc kuonx jienv meih nyei hnyouv fai? Meih nyei hnyouv longx henv fai wangc siangx nyei fai? Meih nyei hnyouv zuqc haaix nyungc, zuqc mbiev mbu'ziex nzunc fai lunh mbu'ziex buangc suix mi'aqv? Meih nyei hnyouv maaih haaix nyungc ga'naaiv guaax jienv meih nyei hnyouv? Se naaiv deix waac naaic hnamv daaih yiem ziex dauh nyei muangx nyei mienh nziex ninh mbuo zungv haiz ninh mbuo ganh nyei hnyouv dongh ninh mbuo buangh nyei nyuoqc. Maaih ziex dauh yiem naaiv mbuo muangx nyei mienh nyuoqc, maaih ziex dauh dongh ninh mbuo duqv buangh hnangv naaiv aqv. Lorqc, maaih ziex dauh ninh mbuo za'gengh buangh hnangv naaiv, ninh mbuo gengh mun jienv, ninh mbuo gengh mba'nziu mbaaix nzengc hnangv jangx lorqc. Gorngv nyungc zeiv yiem naaiv deix mba'nziu naaic, norm-norm mba'nziu buatc mv maiv longx nzueic nyei mba'nziu, weic zuqc gengh gauh camv. Ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc taux i hmuangv nyei jauv fai buatc taux ziex dauh, mv zeiz dauh dauh oc, mv zeiz norm-norm hmuangv doic, mv baac maaih ziex dauh dongh ninh mbuo duqv buangh jienv hnangv dongh mbuo duqv hiuv duqv nyei mienh, hnangv jangx wuov maaih jiu-baang doic naaic nyei mienh, dongh ninh buangh naaiv deix nyei kouv naanc fai ninh buangh naaiv deix nyei mun nyei jauv, Tin-Hungh bieqc hnyouv yietc nyungc dongh Tin-Hungh haih zoux duqv, Tin-Hungh haih tengx zorc. Baamh mienh nor maiv haih aqv. Naaiv ga'kaeqv se gorngv maaih naaiv nyungc ndie maaih maaic nor, yietc norm yietc waac mv baac oix maaiz daaih nyanc dangh oc. Yietc norm yietc waac nor yie mv baac oix maaiz daaih nyanc dangh weic bun ninh haih longx mingh. Mv baac mv nyungc ndie maiv maaih maaic, zorc hnyouv mbaaix hnyouv yuqc, hnyouv mun, maiv maaih maaic. Baamh mienh yaac aqc duqv tengx maiv haih tengx. Yie yaac mv haih tengx gauh-kaeqv mv baac fih hnangv nyei orqc, mbuo yaac mv haih tengx. Mv baac maaih nduqc dauh hnangv Ziouv Yesu. Maaih Ziouv Yesu haih tengx meih, maaih Tin-Hungh haih tengx meih caux yie, dongh mbuo gengh mun hnyouv, mun jienv hnyouv nyei mienh, dongh mbuo buangh zuqc naaiv deix nyei kouv naanc nyei mienh, mbuo maaih jauv cuotv yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem Ziouv Yesu oc. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Laengz zingh fin-saeng ih muonz naaiv nzunc nyei hoc-dauh hnamv daaih benx longc jienv haic gauh-kaeqv, buatc benx longc jienv haic yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz. Mv zeiz i hmuangv hnangv oc. Mv zeiz i hmuangv hnangv gorngv taux guangc zuiz nyei jauv, benx doic, benx juangc jienv zoux gong nyei doic, fu-sux nyei, fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei fin-saeng nyei doic, fai mbuo buo dauh nyei mienh, mbuo dauh mbu'ndongx fai, fai dongh mbuo juangc jienv zoux gong nyei mienh fai, mbuo oix zuqc maaih hnyungv, mbuo mv dungx siou yiem hnyouv. Mbuo maaih hnyungv mbuo oix zuqc gorngv cuotv daaih, mv bieqc hnyouv doic mbuo gorngv cuotv daaih. Liuz aeqv, da'yietv longc jienv jiex mbuo oix zuqc guangc zuiz, laanh guangc zuiz bun laanh. Liuz aeqv, zoux bun mbuo hnangv nor, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh haih njien-youh baengh orn orn-lorqc. Mv baac se gorngv mbuo siou jienv naaiv deix jauv yiem mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei hnyouv, yaac aengx hoic mbuo nyei lingh wuonh. Ga'kei aac, mv dungx siou yiem hnyouv, guangc nqoi oc, guangc nqoi yie zoux nyungc ziqc zuiz, fin-saeng zoux nyungc ziqc zuiz, guangc nqoi oc. Lunx, yie mbuo i dauh ga'kei buatc yie mbuo lunx nzengc, yie mbuo guangc zuiz. Guangc zuiz bun doic. Ga'kei, a'jang gorngv nor, hmuangv doic yaac zeiz, mv baac ih zanc ninh mbuo gorngv taux zoux doic fai juangc laangz nyei mienh fai jiu-baang doic mienh fih hnangv nyei. Maaih deix zoux jiu-baang doic mienh mv mangc hmien doic, mv kangv guangc zuiz bun doic, zoux win-wangv, benx jiu-baang doic mv baac zoux win-wangv oc. Fai maaih deix fin-saeng caux jiu-baang doic fai maaih deix jiu-baang doic zoux win-wangv caux fin-saeng fai, maaih ziex nyungc nyei mv baac ih muonz mbuo duqv juangc jienv fai ih hnoi oc, naaiv norm ziangh hoc mbuo duqv juangc jienv se guangc zuiz bun doic oc. Ga'kei gengh maaih eix leiz haic ga'kei, longx haic, longx haic nyei dauh. Ndau wuov laah gorngv taux guangc zuiz, nzunc baav naaic mbuo laaic duqv mv guangc zuiz bun mienh naaic, hoic zuqc mienh, zuqc dien da'nqaang hoic zuqc mbuo ganh, dien naaiv daaih hoic zuqc mbuo ganh. Hnangv mbuo gorngv zorqv congx daaih buonv mienh mv baac nuqv jienv mienh mv baac ndau wuov cong-dueiv baqv zuqc mbuo ganh nyei aqv. Se gorngv haaix zanc meih waan mbuo daaih zuqc meih ganh aqv. Guangc zuiz jauv naaic hnangv naaic nor, se gorngv mbuo guangc mbuo mv zuqc daaih hungx jienv mbuo ganh, bun mbuo ganh mun, mbuo ganh mun naaic. Liuz nor gorngv mbuo deix mienh muoz zinh ziangx yie mbuo gorngv taux deix wuov, yie mbuo biaa dauh fin-saeng, dongh yie mbuo cuotv baac dienx taaih yie mbuo daux gaux, naaiv maaih deix jauv naaiv yie mbuo caangh laangh liuz yie mbuo daux gaux weic zuqc mbuo deix mienh muoz gorngv ndau wuov maaih camv laanh nyei oc, ndau wuov hnangv gorngv taux hnyouv mun nyei jauv fai gorngv taux maiv horpc nyei doic nyei jauv la'haaix nor, yiem jiu-baang yaac zeiz, yiem hmuangv doic yaac zeiz, ndau wuov mbuox weic zuqc yie mbuo cuotv dienx taaih, yie mbuo benx fin-saeng nyei mienh naaiv maaih mienh mbuox taux heuc jienv tengx daav za'eix fai tengx jienv daux gaux weic nor maaih camv nyei oc. Maaih camv nyei mv baac se gorngv yie mbuo ganh hiuv duqv gorngv yie mbuo haaix nyungc yie mbuo maiv mbienc cuotv gorngv cuotv bun haaix dauh nor, yie mbuo ganh zuqc siou jienv caux Tin-Hungh gorngv hnangv. Naaiv ziex daaih fin-saeng taux naaiv nor caux Tin-Hungh gorngv, caux Tin-Hungh jiu tong, yaac caux yie mbuo ganh fin-saeng doic nyei doic jiu tong hnangv. Ga'nyiec nyei mienh maiv haih jiu tong duqv oc, jiu-baang doic mienh maiv haih jiu tong duqv. Naaiv se gorngv mbuox deix mienh muoz nor, se gorngv maaih haaix dauh maaih nyungc la'haaix oix caux fin-saeng jiu tong, yaac ndau wuov yie naaiv oc, ndau wuov da'fin fin-saeng yie naaiv, ndau wuov Yuh Sin fin-saeng yiem jienv naaiv, naaiv haih tengx daux gaux, yaac haih tengx porv mengh fai haih tengx orn hnyouv. Se gorngv maaih haaix dauh maaih hnyouv mun nyei hnyouv la'haaix nor, fin-saeng yiem jienv naaiv, fai mbuox taux laai mbuox taux yie, yie mbuo yaac haih tengx jienv daaih, yie mbuo i buo dauh fin-saeng yiem naaiv haih caangh laangh hnangv nor gorngv taux. Naaiv yie mbuo deix waac naaiv, deix waac naaiv fai waac gorngv taux hnyouv mun nyei jauv nor se camv nyei, mv baac yie mbuo mv haih bungx cuotv bun gorngv cuotv maiv. Nzunc baav mbuo ganh hmuangv doic zunv daaih mbuo mv haih mbuox taux duqv, mbuo ganh hiuv liuz caux Tin-Hungh jiu tong hnangv. Ndaangc gorngv mbuox deix mienh muoz nor duqv hiuv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, maaih ziex dauh dongh hnamv daaih duqv muangx duqv haiz nyei, yaac gengh duqv orn hnyouv oc. Laengz zingh naaiv fih hnangv nyei oc, dorc พระบิดา oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv dorc แม่มุกดา oc, แม่มุกดา yaac duqv bieqc naaiv daaih ทิวาพร oc, ทิวาพร จงประเสริฐกร lauh deix mv duqv buatc, laengz zingh oc. Aengx duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv yiem jiex Laauv-Sipv nyei oc, jiu-baang doic duqv bieqc naaiv daaih buangh doic. Laengz zingh mienh muoz dauh dauh, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv saeng ndiev oc, saeng ndiev, ndiev la'yorng oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem dongh naaiv norm qangx naaiv norm ziangh hoc dongh meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic juangc jienv hoqc hiuv fai dongh nqa'haav meih mbuo aengx nzuonx daaih oc, mangc fai tov naaiv deix waac, naaiv deix njaaux nyei jauv Ging-Sou nyei waac haih tengx duqv meih mbuo nyei maengc, tengx duqv meih mbuo hmuangv doic. Hnangv jangx gorngv kaeqv gorngv nor, se gorngv mbuo mv guangc mienh nyei zuiz, mv zeiz hoic zuqc mienh, mv baac hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc, hoic zuqc mbuo ganh nyei sin, hoic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv, hoic zuqc mbuo ganh nyei lingh wuonh. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo guangc mienh nyei zuiz, mbuo nyei maengc kuh yiem nzengc oc, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh duqv njien-youh orn-lorqc nzengc oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Gorngv kaeqv a'jang maaih mienh muoz duqv heuc daaih gorngv tov daux gaux weic deix oc, oc, maaih da'yietv dauh wuov, fin-saeng aac, aengx tov fin-saeng daux gaux weic mienh muoz aengx taux guon jienv naaiv norm zuonx ziangh hoc caux jienv. Mv dauh youz a'jang ninh gorngv dongh wuov gorngv kaeqv ninh fiev daaih gorngv ninh domh mueic, ninh domh mueic liuz zinh naaic buoz-uiv daaih nor oc, hnangv naaic nor liuz yiem domh mueic yiem hmien lorqc, ninh ding njiec benx zueih fai ninh liuz ninh zinh naaic buoz-uiv daaih liuz, ninh domh mueic naaic hnangv nor, ninh domh mueic hnangv nor, ninh domh mueic siux, siux gorngv kaeqv siux. Ninh domh mueic, yie hiuv, haiz jiex joux waac. Yie haiz gorngv ding, ding zaux mueic fai zuqc caaiv zuqc ding, ding baqv zaux mueic. Ninh domh mueic, ninh domh mueic njiec benx zueih fai ding fai ninh ติดเชื้อ, ติดเชื้อ, ziangh zueih fai ninh liuz ติดเชื้อ daaih. Ih zanc oix zuqc bueix jienv โรงพยาบาล, bueix jienv ndie-sai biauv duqv 6 hnoi aqv. Tov daux gaux weic oc nor, nor yiem ndie-sai biauv. Aengx tov daux gaux weic naaiv Faam Zanc, Faam Zanc ninh, Faam Zanc ninh heuc daaih tov daux gaux weic ninh gorngv maaih biaa dauh dorn, tov bun biaa dauh dorn nitv fatv Tin-Hungh. Tov daux gaux weic naaiv deix biaa dauh dorn lorz duqv kuv auv. Tov Tin-Hungh ganh aengx ceix fuqv naaiv deix biaa dauh dorn, haih bun Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh duqv kuv nyaam oc, biaa dauh nyaam. Gorngv kaeqv maaih zuqc daux gaux weic dongh gorngv kaeqv oc duqv kuv nyaam. Yietc dauh dorn. Haaix zanc gorngv ninh, haaix zanc gorngv ninh benx da'hmz wuov dauh dorn fai ninh maaih biaa dauh dorn mv baac benx da'hmz wuov dauh dorn fai yie haiz baac ninh daux gaux weic biaa dauh dorn fai jiex ninh maaih biaa dauh dorn nor. Gorngv kaeqv mangc gaax, mangc gaax fienx yie doqc liuz mv nangc, benx yangh yinh waac. Fin-saeng, gorngv kaeqv bungx cuotv nor mangc gaax, heuc yie sin fin-saeng tengx doqc. Dangh bungx cuotv nyei. Aengx caux jienv aengx maaih dauh oc, fin-saeng maaih dauh gorngv ninh heuc maa nzuonx seix nor, ninh maa mbuo nzuonx seix liuz maiv gaengh lauh, zoux bun ninh mbuo nzuonx seix hnyouv mun hnyouv nzauh jangx taux maa nyei nor oc. Hnangv naaic nor, mv duqv fiev mbuox mv baac ninh mbuo duqv qiu tong hnangv naaiv daaih oc. Buatc nyei fai? Mbuo buatc nyei oc laah naaiv. Ok. If I my five sons, biaa dauh, daux gaux weic ndau wuov ninh dorn hnangv gorngv nitv fatv Tin-Hungh, yaac aengx caux ndau wuov maaih hnangv gorngv maaih hmuangv doic longx oc, yaac bun duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh nyei nyaam lorz. Maaih dauh yie buatc ndau wuov laengz zingh oc, dauh ndau wuov ih zanc ninh mv baac heuc Amanda nor. Amanda, heuc Amanda Mo Orlem fai oc, ninh benx mienh lorqc, ninh hnangv ninh muangx mienh hiuv nyei, ninh gorngv mbuo nyei maengc nor daaih zuqc guangc oc, guangc zuiz, ninh gorngv zuqc guangc zuiz oc. Liuz zuqc la'kuqv taux mienh zoux bun mbuo mv longx nyei jauv la'haaix, mbuo zuqc la'kuqv, zuqc guangc nyei. Ninh gorngv Aamen. Yietc dauh Amanda oc, ih zanc mbuo maaih buo dauh Amanda daaih hiuv duqv. Ninh mangc yiem YouTube wuov bung. Naaiv Saeng Ndien oc, ninh naaic ga'ndiev mv jiex duih mbiungc nyei fai? O, duih mbiungc camv haic oc, Saeng Ndien aac. Ninh gorngv yie ndiev La'yorng yuoqv gorn oc, La'yorng yuoqv haic. Naaiv deix camv, duih mbiungc camv nyei oc, mungv naaiv duih mbiungc camv nyei. Aengx liuz lakv dorc gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie oc, hnyouv mun nyei jauv oc nor. Tov daux gaux weic caux jienv. Amanda fiev daaih laengz zingh oc, Amanda, May Orlam. Gorx-kaeqv daux gaux weic nyaam nor, mv baac zuqc daux gaux weic gorx-kaeqv caux yie caux jienv orqc, maaih dorn yaac zuqc daux gaux weic nyaam. Aav laanh naaiv aengx zuov hnyangx i hnyangx daux gaux yaac mv zaih lorqc nyei nor. Ok nor, mbuo juix norm ziangh hoc orqc, tov fin-saeng daux gaux weic, aengx daux gaux weic jangx dongh mbuo duqv haiz nyei orqc, maaih mienh camv nyei dongh ninh mbuo maaih buangh nyei se gauh camv nor hnamv daaih benx sieqv dorn dongh ninh mbuo buangh zuqc hnyouv mun nyei jauv, yaac tov Tin-Hungh orqc, tengx ninh mbuo, yaac tov fin-saeng daux gaux weic naaiv deix mienh muoz caux jienv orqc. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo duqv meih nyei en nzie jienv yie mbuo, duqv Tin-Hungh bun qaqv gaux longc. Mv norm leiz-baaix yie mbuo taan nyei hoc-dauh se kouv hoqc jiez gorn hnangv, gorngv taux yie mbuo oix zuqc zoux ei Ging-Sou hatc, zoux ei Ging-Sou njaaux taux guangc zuiz nyei jauv. Yie mbuo baamh mienh zipv mun hungh hec haic. Yie mbuo haih duqv zorc longx za'gengh aqc. Mv gunv hnangv haaix, Ziouv Yesu zungv hiuv nyei. Mun hnyouv nyei jauv Ziouv Yesu yaac duqv seix liuz, Ziouv Yesu yaac duqv buangh. Yie mbuo nyei buonv-sin nyei qaqv camv zoqc, Ziouv yaac hiuv nyei. Ziouv aac, yie mbuo duqv juangc jienv zaah mangc Ging-Sou nyei waac, duqv juangc jienv corngh taux norm hoc-dauh jiez gorn daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo aengx borqv jienv, zuotc jienv mingh, corngh jienv mingh, taan jienv mingh bieqc wuov norm leiz-baaix. Ndaangc yie mbuo oix setv naaiv norm leiz-baaix nyei kouv hoqc nyei jauv, yie mbuo jangx taux maaih mienh muoz-doic maaih deix butv cuotv ndopv nyei baengc, yiem diuh mueic cuotv mingh aengx butv uiv, butv uiv daaih zoux bun oix zuqc mingh lorz ndie-sai yiem jienv ndie-biauv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun mv dauh youz fai mv dauh gorx fai dongh ninh butv nyei baengc yiem ndopv naaiv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun ndie-sai haih zaah duqv cuotv, yaac haih lorz duqv ndie ei, bun ninh haih duqv longx daaih, bun ninh nyei buonv-sin aengx wangc siangx henv mingh wuov douc. Jiex mingh yie mbuo yaac jangx taux naaiv maaih mienh faam zanc dorc ninh nyei dorn, ninh maaih biaa dauh dorn, dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc oix zuqc bangc meih benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, fungx nzengc ninh mbuo nyei hnyouv orqv sin lingh wuonh bun Ziouv Tin-Hungh goux gunv ninh mbuo, yaac aengx zorng-mbenc ninh mbuo nyei mienh seix. Dauh dauh benx die benx maa nyei mienh, yie mbuo oix yie mbuo nyei fu'jueiv dorng jaa maaih wuonv nyei jaa, dorng jaa caux juangc sienx fim nyei mienh, yaac oix maaih buonc juangc jienv njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox, njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei mengh. Tov Ziouv Tin-Hungh dau nzuonx bun dongh qiemx zuqc nyei, tov nyei waac nyei mienh ei Ziouv nyei za'eix oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Jiex daaih yie mbuo aengx jangx taux mv dauh muoc duqv juix waac daaih gorngv ninh yiem jienv mba'nziu yuqc nyei qangx, ninh nyei maa duqv leih naaiv baamh gen, duqv leih ninh mbuo hmuangv doic mingh caux Ziouv yiem tin-dorngh mi'aqv. Ninh mbuo zoux bun fu'jueiv jangx haic ninh nyei maa, jangx haic ninh nyei maa zoux nyei kuv sic, yaac ndoqc wuov dauh. Tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih benx maaih lamh hnamv, dorh Ziouv nyei waac daaih caengx ninh mbuo, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv baamh gen nyei maa, baamh gen nyei die ndongc haaix zungv maaih norm hnoi oix leih yie mbuo. Mv baac Ziouv Tin-Hungh meih maiv leih yie mbuo, zanc-zanc caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih wuonv hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Yaac jangx taux dorh liuz lakv, ninh nyei buonv-sin maaih baengc hoic ninh camv nyei. Ninh nyei hnyouv yaac maaih camv nyungc zoux bun ninh mun hnyouv, zoux bun ninh kuonx hnyouv, zoux bun ninh mau hnyouv njiec. Ziouv aac, yie mbuo yietv gorngv taux yie mbuo mun hnyouv nyei jauv-louc za'gengh maaih ziex norm aanx zoux bun yie mbuo diev diev hingh nyei. Mv baac meih se benx yie mbuo maaih lamh bangc maaih lamh kaux nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo mau nyei ziangh hoc yie mbuo haih mingh bueic jienv meih, yie mbuo haih mingh gaic jienv meih. Meih nyei ndiangx-gaaz oix gaaz jienv yie mbuo haih jiex duqv, haih maaih qaqv gaux diev yiem norm-norm gen oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec yietc zungv mienh muoz-doic dongh caux jienv yie mbuo juangc jienv muangx taux mv hitv nyei, aengx nqa'haav hingv duqv zipv muangx mingh wuov deix, bun Ziouv nyei waac ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei waac benx nyim haaix njiec ninh mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac benx hnyouv qaqv ceix ninh mbuo yiem ninh mbuo buangh zuqc mun buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, juix nyungc-nyungc bun meih yienx jauv dorh jauv yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor se mienh muoz, laengz zingh mienh muoz caux jienv yie naaiv. Hnangv gorngv ih hnoi muangx nyei fai ih ndorm muangx nyei fai, njang la'waav aengx taux leiz-baaix muonz aengx bungx cuotv yietc nzunc oc. Liuz naaiv aengx duqv muangx nyei fai, yaac yietc zungv yaac tov Ziouv dorh jienv yaac ceix en ceix fuqv bun muangx nyei dienx taaih nyei mienh fih hnangv nyei oc. Yaac laengz zingh fin-saeng, laengz zingh laah, tov Tin-Hungh tipv qaqv. Hnangv naaiv oc, mbuo ih muonz se bye bye, dingh nziemc naaiv laah. Internet waaic fai haiz dingh dingc wuov. Mv waaic lorqc.